temperaturedd rhwng rhyw 6 a 9 gradd Celsius ac yn teimlo'n ddigon oer os fyddwch chi allan o'r haul. Gyda'r nos a dros nos hyn yma ta eto'n parhau'n sych ac yn glir, mi fydd yna bocedi o niwl eitha trwchus yn ffurfio hyn yma a'r tymheredd eto yn ryw 2 gradd islawr rhywbwynt a mi fydd hi'n rhewyn enwedig tua'r mewndir ac yn y manna cysgodol. Bore fory felly yn ddechreuad oer, yn ddechreuad niwlog, ond eto fory yn sych, cyfnodau braf, gwynt ysgafn 10 gradd ar ucha a fawr o newid unwaith eto dydd Mawrth pnawn da. Peldroedd byw rwan ar S4 wrth i Pen-y-bont herio Treffynnon yn rownd 8 olaf Cwpan Cymru JD, ac mae sylwbeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. English language commentary is available for Sky Plus, Freeview or Virgin Media viewers. Just press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Mae wedi gwneud ei benderfyniad, a does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C. Y tro cyntaf i'r naill dîm neu'r llall fod yn 8 ola rownd Cwpan Cymru. Mae Snake yn aros yma'r bêl mewn i'r cwrt cosmig. Y gyfle fan hyn. A mae Cwpan wedi rhoi Pen-y-bont ar y blaen. Dyhyn yn chwilio am Lion. Mae Lion yn mynd i roi ffynod tab yn gyfartal. A dyna chi drama ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Mertens, ydy o'n gallu taro'r target. Gwyddoch chi be mae ffynod tab ar y blaen. A mae capten Ffynnon Taf wedi cael ei hel o'r maes ac ai dyna fydd y trobwynt. Fel yn dod i Snake! Ac yn y diwedd, mae rhywbeth yn mynd yn iawn i Sam Snake. Davies, o mae'n crefft bach o le, di'n mynd i hir, a mae mewn! Ac yn sydyn, mae'r gêm di droi ar ei ben, Jeffries yn sgorio. Tor calon i Hilman a'i dîm. Pen-y-bont, tair, Ffynnon Taf 2. Dyna pan da ni caru pêl-droed. O Ffynnon Taf i Treffynnon. Mae yna bach o déjà vu i Pen-y-bont heddi wrth i nhw anelu i fynd un cam ymhellach na llynedd a chodi Cwpan Cymru. Ond hon fydd yr her anoddaf i dîm Rhys Griffiths yn y gystadleuaeth hyd yma yn erbyn tîm sy'n ail yng Nghyngrair y Gogledd ar ôl ennill i 15 gêm gyngrair yn olynol. Ie, dyma ni gêm olaf rownd 8 olaf Cwpan Cymru penwythnos yma. Gall yr ymwelwyr ffynnu o dan y pwysau heddiw ac achosi sioc y penwythnos. Pen-y-bont yn erbyn Treffynnon yn fyw ar S4C ac mae'n braf iawn cael eich cwmni chi a mae'n braf iawn cael cwmni Owain Tudor-Jones Prynhawn. Ti'n iawn, Ows? Dwi'n gres, diolch yn fawr, Sioned. Reit te, wrth gwrs ar bapur, Pen-y-bont, tîm o'r uwch gyngrair fydd y ffefrynnau heddi, ond Ows, gyda'r momentum a'r rhediad arbennig mae Treffynnon ar, yw heddi mynd i fod mor hawdd a be mae pobl yn disgwyl? Ie, am rediad i weld unrhyw dîm ar unrhyw lefel sydd wedi ennill 18 allan o 19 gêm. Ti'n meddwl mae hein yn mynd i fod yn broblem i unrhyw un. Felly mae rhaid i Pen-y-bont fod ar ei gorau neu'n agos at ei gorau a mi fydden nhw'n ymwybodol o'r ffaith yna. Just i osgoi, do'na ddim sioc yn y rownd yma blwyddyn dwytha yn y gêm yn erbyn Ffynnon Taf, ond oedd hi'n agos iawn i fod yn sioc. Fydden nhw'n gobeithio osgoi a cael prawn cyffyrddus. Dwi'n meddwl fydd hi. Oedd, mae'n bwysig pido cymryd unrhyw beth yn ganiataol yng Nghwpan Cymru. Wel, dyma yw gêm ola'r penwythnos. Mi oedd yna gemau ddo, a fi wastad yn edrych am term Cymraeg ar gyfer y term cupset, ond ni dal i ffindo un. Dim cupsets ddo, Ceycona'n ennill yn erbyn Ebers, Cwmbran Celtaidd yn colli i'r deiliaid presennol y Seintiau Newydd, a wedyn ni y Bala yn fuddigol yn erbyn Llan Sawel. Ie, rhamant y cwpan gall unrhyw beth ddigwydd.
Beth o'n mynd i glywed gan y ddau rheolwr maen nhw wedi bod yn siarad gyda'n gohebydd ni, Ifan Gwilym. Johnny, 15 consecutive wins in the league. How do you transform that into a win today? Well, we've just been taking one game at a time. Obviously, league's is our priority to do well in that, but we want to do a good run in the cup as well this season. So it's something we needed to improve on. We're obviously happy to be here, and we want to keep that run going as long as possible. Well, I think we just got to stay honest, really. Stick to our principles, stick to doing what we do best. And I think it'll cause them a lot of problems. If we start doing things that we don't normally do, that's where things start to fall apart a little bit. This time last year, we had a really messy encounter against Tafswell, and that was largely because Tafswell were great on the day, but also because we started doing a few things that we don't normally do. So we've got to make sure we don't do that today. Pen-y-bont, we know a lot about them and how they play and what a good side they are as well. So we're under no illusions how tough the game's going to be. But you know, on a day, you know, we feel we can give anybody a game. It's a big test for us, and we'll see as the afternoon goes on how big of a test it'll become. Oh, it's huge for us. I was just saying to the team now and there, with Sean MacDonald as an example, he didn't know what the Welsh Cup was all about until last year, but now he knows. So until you've actually been in that final in particular, you don't realise what it means. And it doesn't have to be 40,000 people in the stadium. It's got a feel about it, which is almost nostalgic and hereditary and history and all those things. And we want to be a part of that again. Y ddau rheolwr yn barod amdani, felly Owain, nawn ni ffocysu ar Treffynnon i ddechrau. Nawr, i ni ddim yn Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. gryfderau nhw, a fel gallen nhw wneud bywyd yn anodd i Pen-y-bont heddi? Wel, maen nhw'n gallu sgorio goliau. Mae gen nhw ymosodwyr yn Forbes ac Andrews sydd yn cyfuno'n dda wedi sgorio goliau. Maen nhw'n swnio fatha cwmni cyfreithwyr, ond sgorwyr goliau naturiol ydyn nhw. Ond, os maen nhw'n mynd i gael llwyddiant heddiw, peidio ildio. Does yna neb di ildio llai na Treffynnon yn y gyngred Cymru North. Felly, bydden nhw'n ddibynnol ar boes profiadol fel Kai Edwards wrth gwrs, ond jyst yr uned na, cadw'n dyn a gwneud yn siŵr os mae'n mynd yn hwyr, bydden nhw jyst yn gallu cipio rhyw gol fach fel mae'r gêm yn mynd yn ei blaen. Ie, a nôl yn 2014, nath Treffynnon gyrraedd y rownd gynderfynol, felly bydde ailgreu hwnna heddi yn dipyn o beth. Pen-y-bont llynedd wedi cyrraedd y rownd derfynol, colli'r seintiau newydd yn anffodus. Yw hwnna'n dod â bach mwy o bwysau i nhw heddi, ac yw heddi'n gêm beryglus i Rhys Griffiths? Mae'n gêm beryglus, heb os. Maen nhw'n gwybod bod rhaid nhw fod ar ei gorau, ond be fysa llynedd wedi wneud ydy jyst rhoi blas bach, cyrraedd y ffeinal, tan gyflawni yn y ffeinal, oedden nhw ar ei holi yn gyffyrddus a tan cael cwbl o goliau hwyr. Ond fydden nhw wedi cael y blas yn meddwl, da ni eisiau hynna eto, da ni eisiau cyrraedd Ewrop am y tro cyntaf, a dyna fydd y neges gan Rhys Griffiths yn y stafell newid na. A fel i ni'n clywed gan rheolwr Pen-y-bont bron yn wythnosol, cyrraedd Ewrop yw'r nod i Pen-y-bont, a bydde ennill Cwpan Cymru yn sicrhau hynny. A mae'r gic gyntaf yn agosau fan hyn yn yr heilwen yn Pen-y-bont. Mae'r cefnogwyr wedi dechrau cyrraedd. Y gic gyntaf yn agosau. Dewch nôl ato ni ar ôl yr egwyl. Ti di dod ar bibs? Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C.
Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C. Croeso nôl ato ni, rownd 8 olaf Cwpan Cymru sydd gyda ni ar eich cyfer chi heddiw. Pen-y-bont yn erbyn Treffynnon yn fyw ar S4C. And as we do on every game here on Sgorio, English language commentary is available on the red button with Dylan Ebenezer and Tommy Morgan. I know they would absolutely love your company over there. Ac yn y Gymraeg i fynd â chi trwy'r gêm prynhawn ma. Mae Nick Parry a Malcolm Allen. Nhw'n edrych fel bod nhw'n tor-heilio. Gymaint felly bod fi mewn gwrando arnoch chi, Sioned. Pnawn da i bawb. A ga i wneud cyhoeddiad pwysig. Dwi heddiw yn gwneud rhywbeth dwi ddim wedi wneud mewn 44 mlynedd o sylwebu. Dwi'n sylwebu ar dîm dwi wedi chwarae iddyn nhw. Ie, cyn chwaraewr Treffynnon yn eich croesawu chi i Pen-y-bont. A fydd y sylwebeth, wrth gwrs, mor fuduedd ag arfer. A dyna'r lliwiau o'n i'n wisgo, Malcolm. Pa safle ddech chi chwarae ni? Cefnwr de. Pwy ydw i olwr? Mam. Da. Ta beth. Yn eu cymrychioli nhw heddiw, wel, mae yna un newid yn y naill dîm a'r llall. Ashley Evans mewn yn lle Ryan Reynolds i'r tîm cartre, ac mae Mark Winslet i mewn yng nghanol y cae i'r ymwelwyr, sy gyda llaw a 6 o chwaraewyr, sy â phrofiad o chwarae yn uwch gyngrair Cymru. Ie, Pen-y-bont, trin y cefn, da ni'n gweld 4 yn gael coed. Doedd Ashley Evans yn ôl ar ôl cael ei wahad, a Harling, mae o'n i wyddod yn ôl o anaf hir, felly mae'n gret cael Harling yn ôl, hefyd mae'n cynnig yr opsiwn na o medru amseru'r ediad i mewn at Reffel a Georgievski a Wood, ond nhw fydd yn lledu'r chwarae tu ôl i Reffel dal y belw. Ie, trin y cefn yma'n hyn hefyd, Hart, Edward Sullivan, digon o brofiad yna, wedyn gyda chdi, Dibi mae'n eistedd yn y diamont mae'n ganol cael Winslet a Cook, nhw'n lledu'r chwarae am Forbes ydy'r dyn sy'n ar dan ar y funud. Wel, Bibi 23 oed ydy dyn yma, a mae o'n nath a ddechrau arfer, Ceico na, ond nath o dros yn America, mae wedi dod yn ôl, a mae o'n wych y chwaraewr. Mae o'n just hapus i warchod yr amddiffyn. Ond hefyd, mae'r gallu gan efo, just i gymysgu basio yn fyr ac yn hir. Wel, chwaraewr slick, cyfleim Costa Georgievski. Wrth i fod cymryd pobl ar yn agwedd positif mae ganddo fo. Sgorio 4 gol yn ei 4 gêm ddwytha hefyd. A dyfarnwr ni heddiw, Hugh Jones, o Lariadr y Mochnant, 10 gêm. 5 cic o'r smotyn y tymor yma ganddo fo. Ac John Haseldine wedi arwain Treffynnon i'r rownd gynderfynol, a hynny am y tro cynta ers degawd. A wyddwch chi be, mae rhaid i ni roi dwylo dros yn llygyd. Mae hi mor llachar o heilog a hynny ar brynhawn pan fydd na ganlyniad. Pe ba hi'n gyfartal ar yn penne i giciau o'r smotyn. Ac yn y glas i osgoi unrhyw amheuaeth. Pen-y-bont yn drydydd, felly hefyd Treffynnon ar ôl buddigoliaeth Llandudno ddoe. Felly trydydd yn erbyn trydydd ydy hi. Iorwerth un gwahanol, y bel allan at Owen. A chyfle cynnar i Forbes, ddangos i Berig, pas allan at Andrews y capten. Dyna'r bartneriaeth sydd wedi sgorio gymaint o goliau'r tymor yma. Ac Owen Jones a Malcolm efo fi. Malcolm, os na ddeunu'r sioc yma? Oes ma yna. Enwedig efo'r hediad, dyn nhw'n di arfer colli, mae gyda chi Kai Edwards yn y cefn, asgwn cefn y tîm, mae jyst yn cyfathrebu wan o'n blaen ni, o'r pwynt sylwebu fan hyn, mae o'n eisiau bod nhw'n drefnus, bod nhw'n daclus, bod nhw'n dysgobledig, a maen nhw'n di arfer cyn o gema do, 15, 16 buddigoliaeth allan o'r hediad yna, mae hynna'n gret. Ond ydych chi'n deud am yr hael o fanna ni, caeth ni, dydy ddim yn llygaid OTJs, beth tal di o, mae o allan o'n yma. Georgievski. Dacl gan Sullivan. Ie, mae Owain yn y cysgod tra bod Malcolm a fi'n llosgi gyfeillion. Dwi'n gwybod beth ydych chi'n gwyno am, boes.
Mae'n bwysig pan ti'n gwrdd i cartre mewn gêm gwpan. Mae'n bwysig o hon bod nyrfa'n en just tawelu pi bach a wedyn ti'n just setlo mewn i'r gêm. Felly mae'n hefyd o'r ochr Pen-y-bont ti eisiau codi'r tempo mynd amdani o dechrau cymryd y fantes chwarae cartra. Yep. Absalom yn ymuno yn yr haf o'r bari. O hwnna'n hyffwrdd y gyffyrddiad gan y capten Ken Owen. Ie, a'r gornel yn deillio, ond am gyffyrddiad. Mae'n iawn deud am y gyffyrddiad, ond am bas. Cael ei pingio allan, ond mae hon just cwshin, dydi. No, just, mae'n silk. Sa ti'n gallu rhoi y ben a chysgu ar y gobenydd o bas na. Hyfryd, mewn tuag at y postyn gosa. Prawf cynnar i un o'r amddiffynfeydd gore y tu allan i uwch gyfer Cymru. Ac Cook yn gorfod ildio cic gornel arall. Ie, byddwn ni'n disgwyl gweld dipyn o lwyddiant gan Pen-y-bont lawr yr asgu chwith. Mae dyn yma Wood yn cyfuno efo Ken Owens a droed chwith hyfryd na sy'n ganddo fo. Ac efo'r droed chwith na, mae bob cic gosod yn mynd i fod yn fygythiad enfawr i'r ymwelwyr. Ond mae yna daldra aruthrol yn amddiffyn Treffynnon. Iorwerth yn un ohonyn nhw. Ac hefyd, wrth gwrs, Kai Edwards brofiadol a'r llên bach yn aros am y gwasanaeth sydd fel arfer yn gampus a'r peniad yn y diwedd gan Jeffries. Ie, fi bach tu ôl fo, ac illa, ti'n ti'n clygu lawr fel yna, ti'n mynd oddi wrth y gol. Mae'n anodd iddo fo, illa sydd wedi well, jyst cymryd cyffyrddiad gyda. A'r Rhys Griffiths sy'n gwybod bod na potensial sioc yma. Oedd yn deud wrthon ni cyn yr rhaglen bod hi mor bwysig bod Pen-y-bont yn gwneud y pethau maen nhw'n wneud fel arfer. Ac os di hynny'n digwydd wrth gwrs, wel, allwch chi ddisgwyl buddigoliaeth y cic i Cian Jones. Golwr 5 ar 20 oed. Profiad ganddo fo yn yr uwch gyngrair. Cynnwys gemau dros Airbus, Cynarfon. Peniad allan. Tot gan Reffel. Jeffries. William Wood. Mae Wood i ennill hwnna dda. Georgeski. Ond y cam sefyll fan'na. Ganddo fo dim cam sefyll i ddeg gwir. Lewis Harling yn unwaith eto, just o ganol Cai. Just yn amseru, darllen y gêm i ddechrau, wedyn yn amseru rediad. Ashley Evans, pan mae o'n mynd, Lewis Harling o ganol Cai mi wneud o eista. Penderfyniad mawr gan Rhys Griffiths i ddod Ashley nôl ar ôl cael ei wahar. A gadael Ryan Reynolds sydd wedi wneud ardderchog o dda. Ie, dwi'n meddwl jyst gwneud y pethau syml yn dda. Dyna sy'n bwysig i ddynion Rhys Griffiths mewn gêm fel yma, herwydd mae'n ansicrwydd mewn gêm gwpan, ti'n gwynebu tîm. Wrth gwrs, mae yna lot o feirniadu uwch gyngor Cymru. Chwarae yn erbyn yr un dynion, yr un chwaraewyr, yr un clybiau yn aml. Pan ti'n dod i fyny yn erbyn tîm fel Treffynnon, wyt ti'n gallu gwneud chydig bach o waith cartra, ond tan ti ar y cae yn ei gwynebu nhw, ti byth cweit yn siŵr. Dyna sy'n digwydd yn y 10 munud chwarter o'r cyntaf, mae beth bynnag. Winslade yn cael ei gosbi dim byd mwy na hynny. Ac ddiddorol gweld yn bydd Owain fel fydd y ffaith bod nhw'n chwarae ar gau 3G, di hynny yn beth cyffredin Treffynnon na di? Na, falle ddim yn y gyngrair, ond o ran y sesiwn ymarfer, mae bob clwb yn ceisio ffeindio rwla tebyg i hyn, jyst mwyn gwneud siŵr bod nhw'n gallu ymarfer drwy gydol o gea, felly bydd o ddim yn rhydd iarth i Treffynnon, swn i'n feddwl. Absalom. Ar gic. Dwi'n gobeithio maen nhw'n mynd i jyst gymysgu hynna dipyn bach yn lle bod Absalom jyst cico'r bel mae 50 lladd i fewn i treian ymosodol Pen-y-bont ond amddiffynol i wrth gwrs i Treffynnon a ti'n meddwl i chdi cymysga chwarae o'na igor o opsiynna Miles Davies yn cynnig un am hynna jyst rhaid y bel efo rhydd lawr yr asgell dde Mae'n cael ei chasglu gan Ashley Evans nôl allan at Owen. Da ni'n gweld digon eisoes gan Owen o'r bygythiad fydd o'n nath y cyffyrddiad fach oddi ar frest. Gyda'n o'r Gareth ddim cweit gweithio na, mae'r bygythiad yn dal yna, a mae'n gic gornel arall i Pen-y-bont sydd wedi dechrau'n dda, tair gic gornel yn barod.
Ia, pwyso'n barod ac yn just yn sarthu ar dod i lawr ar y gêm tipyn bach. Just i 3-4 pas yn olynol mewn 2 symudiad yn barod gynnar y gêm, mae'n mynd i godi hyder. Ac mae'n debyg bod y dyfarnwr yn mynd i fod o'r arfer fe hyn a falle gosod i stamp yn gynnar. Ac os dyma'r drydedd gigorion yn barod, Forbes a Wood sy'n cael gair bach. Ac berig y gwelwn ni hyn yn digwydd yn go aml yn y gêm yma mewn eto gan Owen. Ond at i hwnt i bawb. O, hyfryd. Fe o'n nôl i mewn allan gan Edwards. Ashley Evans, oedd y bas yn uchel geisio nath i'n gweithio mae gan y capten, Andrews. Oedd Ilan ap Gareth a y blaenwr Forbes di mynd yn ei blaenau, ond mae'r bel yn sownd yng nghanol y cae ar hyn o bryd ar bala. Methu manteisio ar be oedd yn awgrym o'r thymosodiad. Allan y hi gan Zeb Edwards, mae'n cael ei chasglu gan Evans ac ar hyn o bryd, mae Pen-y-bont i weld yn rheoli. O, hwnna'n fler ar Josgewski. Ac fydd yna air bach nawr, os nad mwy i Daniel Sullivan, gyda llaw. Daniel Sullivan yn dod yn dad ddoe. I bartner o rhoi genedigaeth. A dybed oedd hynny mor boenus ar dacl yma, dwi'n yn siŵr. O! Dwi'n siŵr neu bod. Ond chwarae teg, gynnar yn y gêm, dim carden felen, mae ddeigar. Go iawn, mae o lwcus. Ac mae'n hen gwyn yn ddi, os di tacl yn heiddi carden felen, ydi o ots bryd yn y gêm mae'n digwydd, ond na ni. Falle mae dyna'i gerdyn llong gyfrchadau fo. Alla bod ti'n ddisyl. Wel, just Hawiad bach, ac Harling yn ei hawliau. Ie, mi o'n alawio, ond dwywaith rwan, mae Treffynnon just i methu cyfla o ran y gwrthymosod. Ac efallai bod nhw'n ceisio ffeindio traed, ydyn ni'n just gweld fan'na. Do'n nhw'n llawer yn ion, just taro'r law. Mae nhw'n methu cyfla, ydyn nhw'n just yn teimlo chydig bach yn nerfus. Ydyn nhw'n dal yn chwarae'r gêm arferol sydd i rhoi nhw ar y rhediad campus ar hyn o bryd. Erwydd, ydy'r cyfle yna, ddim yn mynd i ddod yn rhy aml. Mae rhaid chwarae'r bel ymlaen yn gynt. Cyfle arall i greu o gig osod. O, mae hwnna wedi cael ei thara chydig bach rhy galed. Miles Davies oedd yn rhedeg mewn i geisio manteisio. Ond nathach chi ofyn am rhywbeth heblaw, cic uchel i mewn, yn ei gawsach chi fanna? O'n i bron cael ymlesio oherwydd ein gret o syniad oedd y dychymig yna, oedd y symudiadau o ddiwrth y bel yma yna. Just y pwysa'r bel Nathan Wood yn ôl i Miles Davies. Yn ara bach, mae'r hael yn diflannu, ond fel y gwelwch chi, dal yn llachar pnawn godidog yma Pen-y-bont. Ac 10 munud bach wedi chwarae. Ac, di hynny yn syndod. Na, digon o feddiant i'r tîm cartra. Ond dyn nhw wedi gwneud rhyw lawer efo'r bel ar hyn o bryd. Ond dwi yn teimlo, newydd sôn Treffynnon, just chydig bach yn nerfus, ffeindio traed rhywbeth. Ti'n eisiau ildio yn y cyfnod lle mi wyt ti yn trio ffeindio dy draed. Dyna sy'n bwysig iddyn nhw, bod nhw'n ffeindio rhyw hanner cyfla a gwneud y gorau o'r meddiant maen nhw'n ei gael. Be dwi yn licio ydi reolaeth Kai Edwards yn ganol amddiffyn o 3 fan hyn. Fe'n just siarad efo nhw am ei igon hapus i amddiffyn yn dim. Cyn nhw ddim yn cyflymdran i coesau dyddi yma, y 3 yn nhw, felly ti'n edrych Sullivan a fo, a ti'n edrych, oce, na ni ddim mynd gwrthio i fyny'r cae gormod, oherwydd da ni'n eisiau cael yn dal efo'r cyflymdra Wood blawn un ochr, Jojewski lawr ochr arall. Felly mae'n igon hapus i ildo'r meddiant, ond dyn nhw ddim yn cael ei brifo. Y gyfle fan hyn, os i cael ei tharo'n gynnar. A wedwch chi be, oedden ni'n sôn am y capten Daniel Andrews. A mae o di sgorio 5 o goliau yn y cyngrair, ac oedd hwnna yn gyfle falle ddyle wedi taro'r targed. Y gyfrinach fan hyn ydi edrych ar sut mae'n cymryd y bel ar. Diolch yn cymryd y bel ar i fyny, mae e'n disgwyl eiliad bach na i ddod lawr, wedyn mae'n neud y penderfyniad i
tynnu'r pŵer o'r wrthi a just trio ar y foli, pasio i mewn ar y foli. Ond mae'n anlwcus, mae'r techneg ydy'n da, o ddim yn bell. Dwi'n meddwl oedd y gol i'n panicio. Dwi'n meddwl bod Absalom yn y gol, bron mewn sefyllfa lle oedd o'n sbio dros i ysgwydd yn hanner disgwylonaid ar y rhwyd oedd o'n panicio. Oedd Absalom yn absennol am hanner eiliad yn doedd, ddim yn siŵr iawn lle oedd o. Mae honna'n bas wedi hanelu yn gelfydd tuag at Winslade. A mae hwn yn gyfnod bach da. Winslade yn mynd i hun. Oedd angen yr arbediad, mas wedi cripian mewn tu mewn y post yna. Ie, symud i'r dau beth eto, maen nhw'n dechrau ffeindio traed ydy. Yn cawr y nerth ar yr ergyd. Golgeidwad jyst yn penderfynu na, ddim yn fodlon cymryd y risg. Ac on bod hi jyst yn cropian i fewn i'r gornel isa, ond lot gwell rwan gan Treffynnon sy'n tyfu fewn i'r gêm. Ambell fflach go iawn. Ie, ond oedd ergyd i fewn, llawer o bwyr joli, Treffynnon yn y tîm heddiw. Yep, un gol eisoes ganddo fo yn yr ymgyrch Cwpan Cymru yma. Da ni wedi gweld dim byd eto o'r dyn ma'n Cook sy'n chwarae. Jake Cook, chwarae rhif 2. Wel, wingback i Treffynnon. Da ddweud eich rwan, mae'n hogyn sy'n wrthi fo llawn egni. Wedi gweld dipyn yn efo eto. Tafliad at Kai Edwards. Gymaint o brofiad ganddo fo. Hart. Amser i edrych bron iawn fel cic rydd yn doedd. Ac oedd Iran ap Gareth methu cadw honna'n fyw. Wel, mae'n nabod Kai Edwards yn dydyn. Digon o brofiad ganddo fo. Yn hanol yr amddiffyn yn un o 4 o frodyr sy'n chwarae pêl-droed. A mae yna un yn chwarae yn y tîm efo Kai heddiw a Zeb Edwards. Di hwnna Noah hefyd, y brawd arall wrth gwrs, sy'n chwarae efo Cynarfon. A llall di Zayac, a dyna fo'r 2 brawd. Pan ydych chi chwarae Treffynnon? Will chwarae? Bod y capten. Bod y capten yn cwyno bob peth oedd i'n neud. A Bale fan hyn o'r capten yn cael cyfle! Ac mae Treffynnon yn mynd ar y blaen o Daniel Edwards. Fe gafodd o un olwg. A fe nath o'n agos. Fe gafodd o gyfle fan o gamgymeriad. Fe nath o'n well. Ac ar ôl i Pen-y-bont reoli'r gêm, mae Treffynnon di cripia nôl mewn. Maen nhw wedi cael y gol sy'n sydyn yn awgrymu drama. Wel, camgymeriad y fanna i ddechrau fo. Ambeniad sal ofnadwy gan Iorwedd. A ti'n edrych wedyn. Oce, ydy o'i gon da y capten yn fan hyn. Ydy o'n mynd i cadw i Ben Andrews. Mae o'n cael cipolwg sydyn. Gweld lle mae'r golwr lle ddiawl mae o. Absalom, bendant oedd o'n mynd tro yma. Yn safle nidda. A mae'n neud y swydd yn anodd. Yn hawdd i Andrews yn y diwedd, jyst i godi'r bel dros dy fo. Ia fedrech ti ddeud ganmol o fedrech, ond mae wedi gwneud y penderfyniad mor hawdd i godi'r bel na dros dy golwr a mewn i'r gol. Dwi'n meddwl Jeffries oedd y camgymeriad efo'r peniad i'r bel na fynd trwad i Andrews i nhw uwdio'r gol. Chwarter awr di chwarae. A pwy fydde di darogan hyn ar ôl 10 munud o'r gêm. Ond mae'r 5 munud diwetha wedi bod yn wahanol. Maen nhw wedi gwneud y well, ond dyn nhw wedi gorfod gwneud llawer i gael y gol chwaith. Mae hwnna'n siocar yn amddiffynol. Mae rhaid i ni ddeud. Un delio fo'r bêl gyntaf, gadael i ni bownsio, a wedyn trio bod yn glyfar. Dwi'n meddwl sy'r opsiwn i benio nôl tuag at y Golgeidwad oddi ar ei linell wedi bod yn opsiwn well. Sut maen nhw'n mynd i ymateb rwan. So ti'n disgwyl yn gry. Ti'n gwybod, ond dod ti eisiau... Hefyd o'n y cwestiwn, beth o'n digwydd fel golwg efo'i safle fo? Oedd o'n siarad? Wel, ia, mae hynna'n pwynt da mawt. Mae rhaid siarad, mae rhaid bod yn barod i dderbyn y bas. Os mae oddi ar ei linell, ddylia bod yn barod i dderbyn y bas. Oddi wrth pen yr amddiffynwr. A wedyn fel ti'n disgrifio'n berffaith, no man's land. Beth sy'n digwydd yma? Wel, Ken Owen yn gwenu, ond sgyrnygu mae o mewn gwirionedd. A'r ffrau efo John Haseldin, rheolwr Treffynnon. Ac wrth gwrs mae hynny yn arwydd o'r sioc braidd mae Pen-y-bont i gael. Dim amheuaeth am hynny. A Bryn Marcap, y pedwerydd,
swyddog yn gorau cael gair unig list am yn dal wrthi. Ac os nad yw'r capten yn cadw I ben, wel mae'n fler. Rwy'n stedingaeth ydw hwnna ddim byd arall I Pen-y-bont, dyn nhw ddim yn mynd I gael ffordd I hynna'n. A dyn nhw'n wedi deffro, dyn nhw'n wedi troi fyny eto. Wel, dyma y pêl-droed yn neud I chi. O diar. Forbes a'r capten Cyn Owen, a wedyn fe ddoth yr rheolwr I daflu genio gwerth mewn i'r ffrau hefyd. Dim llawer yn just atio di fi bach o spice i'r gêm, dydy. Un gol I fyny, Treffynnon, yr rheolwr wrth I bodd ac yn cael ei gynnwys yn rhyw ffrau bach. Wel, mae pawb yn dal I sôn am y gêm. Dyma'r gwella rhwng Pen-y-bont a Ffynnon Taf pan oedd hi'n agos iawn at sioc. Ond a gerbyn coch yn y gêm hwnna. A sgoriwr yn anhapus bod yn cael ei gosbi. Os da chi'n clywed iaith a flednes, da ni'n ymddiheuro am hynny. Ond mae'r pair yn berwi. Dim amheuaeth am hynny. Ac mae'n debyg o safbwynt yn niwtral be oedd angen oedd gol I Treffynnon. Go iawn, dwi'n meddwl o ti gen i'r pwynt pwysig lle dydy Pen-y-bont sy'n gwybod llawer am 45 o chwaraewyr Treffynnon, erbyn dyn nhw'n mynd I gwylio nhw gymaint a hynny. Ond yn sicr, bydd I sgryffus ddim yn apus gyda ffordd mae I dîm o wedi cychwyn y gêm yma. Georgieski oedd I fewn yn ymladd y dair. Tîm un gol I fyny, arrediad campus, momentum gan nhw, llawn yden, ysbryd ac wedd ddim eisiau colli, ddim yn cofio sut I golli. Mae Pen-y-bont, mae hwn yn gêm ar iddyn nhw. Miles Davies sydd wedi bod yn weddol dawel yn dydi. Mae'n lwyddo I ganfod Pen Jeffries. Mae'n dod at Little nôl allan at Miles Davies ac di pethau ddim yn mynd cweit o blaen Pen-y-bont, y pethau bach sy'n gael gwahaniaeth. Ie, yn union, oedden ni bron I camol nhw 10 munud cyntaf, oedden nhw'n gwneud gormod, ond mi oedden nhw'n cadw'r pethau syml yn dda. A wedyn yn amlwg y gol di mynd I fewn, weithiau ti jyst yn teimlo chydig bach yn ddihyder, mae'n cymryd rhyw 5 munud bach I gael reset, dydy. Ond mae'r eiliadau bach fela, cam reoli gan Miles Davies, da ni'n disgwyl gymaint gwell gan y fo. Mae nhw jyst yn gallu pentyrru, dydy. Ac wedyn fydda ni'n gweld Treffynnon wrth I bodda. Andrews yn ceisio'r ddail yn Abgareth, oedd yn camp sefyll. Gyda llaw, yn cynorthwyo yr rheolwr yn Treffynnon di Mark Connolly. Gynto Wrexham wrth gwrs, Cei Conna, Bala. Sa'ch chi'n mynd ffri efo fo? Gret o chwaraewr yn uwch yna Cymru dros y blynyddoedd. Gymaint o goliau campus. Dwi'n siŵr mynd ennill Cwpan Cymru. Oedd o'n sicr yng Ngharfan Bala, yn doedd pan eithon nhw Cwpan Cymru. Dwi'n siŵr os oedd ymlaen, ond dwi'n meddwl bod o. Ond yn sicr wedi cael ei fedal, Edwards. Gath o 2 mlynedd yn uwch yna Cymru lle oedd o. Sgorio gymaint o goliau, ond oedd o'n mlaenwr. Oedd o'n chwarae yn y rôl rhy 10 nawr, gath o dros 20 o goliau. Hwn yn ei ddigon yn uwch yna Cymru efo faint o eithaf mewn di ennill Cwpan Cymru. Ac mae wedi bod yn benwthnos o gemau Cwpan a nos lid yn holl uchafbwyntiau am 5 munud 20 I 10 ac yn ôl y farfer eto nos Fawrth am hanner awr wedi 6 ac Owain Eddie Jones yn dewis gol y mis hefyd. Georgieski, chwilio am Reffel, allan gan Edwards eto. Ac os am y heiad na gwrs, mae Treffynnon di setlo rwan. Yndi, sorry Nick, maen nhw di setlo yn ardal ganol cae, lle ti'n disgwyl chydig bach gwell gan Pen-y-bont. Mae gen nhw Harling, mae gen nhw Wood hefyd. Mae gen nhw Foes gweithgar dros ben. Ti'n disgwyl iddyn nhw fedru bwlio tîm ar hyn o bryd. Treffynnon yn cael ei ffordd I hynna ac yn dechrau rheoli. A maen nhw'n brysur. Dyna di nodwedd Treffynnon. Mae Forbes, mae Andrews, mae Ilan ap Gareth, mae nhw'n bobman. Mae nhw'n wynebau y tîm cartre. Bale yn disgyn eto I Andrews, ond mae wedi creu y lle iddo fo'i hun. Dwi'n bod o'r syniad. Cadon I lawr efo droedd chwith ar hyd y llawr. Cwpan fo'n I posti pella. Iorwerth nath I chlirio hi, yn y gyfle arall I rhoi fi mewn. BBC a honna.
Oes a ddim ffydd y golwr na gwys, mae'n rhyw banig bob tro mae'r bel yn dod i fewn, a Bibi di cael... O hwnna'n bas ardderchog iddo fo. Mae'r capten am bob manir yn Abgareth oedd o'n cam sefyll. Ond o hwnna bron iawn a creu cyfle da eto i Abgareth. Wel, mi oedd o, a mi dylai fod bod y well. Mae'n cerdded allan. Ti amser hynny, ti gorau darllen y gêm, dod allan reit gyflym o fanna i gael derbyn y meddwl nôl. Ond eto, dwi'n dweud bob wythnos, mae rhaid i'r golwr cymryd yr amheuaeth o'r awyr. Deud, gwyddi, digon cynnar, BBI, keepers, away, i gicio i ffwrdd. Wedyn mae pawb o gwybod wedyn. Amddiffynwyr yn gwybod bod o'n dod, neu maen nhw'n gwybod clirio'r bel. Mae'n ddistaw allan yna. Dwi'n edrych, da ni mor agos i'r cae fan hyn. Dwi'n mynd clywed llawer o chwaraewyr Pen-y-bont yn gwyddio gwmpas. Da ni hanner ffordd mewn drwy'r hanner cyntaf. A mae'r gol gan y capten Daniel Andrews yn dal i wahanu'r ddau dîm. Ar ben wythnos pan mae'r ffefrynnau sydd wedi ennill pob un o'r gem eraill. Teli ffwrdd, heb angen. Josefski yn fanna. Yn edrych am agos i'w gilydd ma chwaraewyr Treffynnon. Os di un yn mynd i beth allan, mae yna safle gwarchod o'i gwmpas trwy'r amser yn ganol y cae. Mae'r diamont yma'n gweithio yn effeithiol. Wel, chi'n cofio'r meddiant ar ôl 10 munud. Pen-y-bont yn rheoli, sbiwch, mae wedi bod nawr. Ac mae hynny yn cael ei adlewyrchu gan y sgôr bellach. Yndi, sa ti'n teiri yma. Yr ymwelwyr ydy'r tîm yn yr uwch gyngrair, ffordd mae'r 10 munud dwytha wedi bod yn mynd. Mae Pen-y-bont jyst o dan chydig bach o bwysau gan amddiffynol. Andrews a gweddill ymysodwyr Treffynnon sy'n pigo'r ail bel i fyny tu allan i'r cwrt ar hyn o bryd. Allan gan Little. Yn aros nôl oedd Kai Edwards. Mae Georgescu'n ei roi o dan bwysau. Ddim bwysig bod yna ddigon o bwysau ar y peniad nôl. Tuag at Jones. Wel, mae'n reid hyn. Dwi'n gwybod mae'n hanner ffordd trwy'r hanner cyntaf. Rhaid eto, di'r golwr di dod. Be mae'r dyfarnwr? Mae o'n beio Ilan Abgareth fanna. Mae o'n beio chwaraewr ymosodol fanna. A dwi'n meddwl o bosib bod yn cael chydig bach o gam. Dwi'n meddwl cic o'r smotyn. Heb weld unwaith eto. Amrediad i ddechrau. Ni'n gweld ti o'r pwynt da ni yn rwan. Un peth yn ei feddwl o ganol cae. Amrediad. Wedyn pas yn dda. Ti'n gweld, dwi'n siŵr bod o'n cael ei ben ar y bel. Na. Na? Na. Reichi ar golwr. Mae o'n penio. Oce. Peidio na. O'r ongl yma, pan oedd rhywun ti drwy gyntaf, bendant, oeddech chi'n meddwl, ond wedyn nath y golwr cael ei ddwylo arni, a nath o'n benio allan o'i ddwylo fo. Felly, penderfyniad cywir gan y dyfarnwr, ond yn sicr, dwi fo chdi, dwi wrth y modd chwaraewi ganol cae, i mynd tynnu ben allan o sefyllfa fel yna. Dwi'n angen eistedd lawr ni. Mae Malcolm yn iawn. Dwi'n di arfer efo hyn. Ond, felly dim enghraifft Malcolm o'r golwr yn cael ei warchod mor modol sef yr hen grwyn. Na. Ac i ddfod i di benni fewn yna, mae yna eto, fe wneud bobl ddath ydi, faint mae yna'n effeithio chwaraewyr Treffynnon o'i gwmpas o bod i gyd yma i dorchu llewis a i warchod yr un gol ma nhw ar y blaen. Neis gan Little, nôl a Georgescu, di'n methu canfod Little eto. Ond mae yna rhyw nerfusrwydd yn y gol yn does, a chi'n teimlo bod Treffynnon yn gallu arogli gwaed fan hyn. Does am cwestiwn amdano fo. Georgescu, mewn chwilio am reffel. Neb yno i gasglu ar y mil y cwrt, fydd hynny'n siom i'r rheolwr. Ac yn siom i Treffynnon bod neb yn i'r cae i fanteisio ar hynny. Fel gan Jeffries a Diorwerth. Tu allan i Diorwerth mae Little. Ond pethau di newid gymaint ers y 10 munud agoriadol pan oedd fi'n ymddangos mor gyfforddus i Pen-y-bont. Edwards. Andrews sy'n cael gêm dda, gêm ardderchog. Cook. Bibi. Bach yn fyr. Sullivan. Nôl at Cook.
A mae yna hyder yn ei chwarae nhw. Hyder sy'n dod o ennill 15 gêm yn olynol. Dyna ydy record Treffynnon ar hyn o bryd. Di ennill 19 o'r 19 gêm diwetha. A mae'r hyfedd fel mae arferiad yn gallu creu hyder. Ti'n deud hynny, ond mae Pen-y-bont chwarae cartraf. Mae nhw ar lediad da. Dod i fewn i'r gêm hefyd. Mae garfan nhw'n gryfach rwan am y bod tymor hyn. Efo chwarae wedi dod yn ôl. O, mae Letr wedi cael ei dwytho! A cefn yr hwyd oedd yn ysgwyd. Ond mae Treffynnon yn cael cyfleon oherwydd gwalle amddiffynol gan Pen-y-bont. Wel, ti'n gwybod be, o'n i'n siarad o'n y hanner cyfa ma'n jyst cael ei greu fan hyn am dafiad hir. Wel, nath o gymysgu'r chwarae, pob yn disgwyl fynd yn ei troiad. Jyst defnyddio'r bel, iwsio'r bel i droi i ddyn. Mae'n erdi hawdd ydy. Mae'r amddiffyn yna, wel, siocar arall i ddweud y gwir. Ac i ddim gadael i ymysodwr dy rowlio di yn y cwrt cosbi fel yna. Dylia bod yna dyn o'r blaen o dyn tu ôl. Rhys Griffiths yn hapus efo hynna. Just yr agwedd penderfynol yma i cael ar draws y ddyn a gwarchod y bel, neu cuddiad y bel fel dwi'n gael efo. A Winslade yn peri problem un ochr y cae. Eiliadau wedyn mae'n peri problem ochr arall y cae. O'n edrych yn ddiwiog go iawn. Di. Fod i'r unig newid yn hun Treffynnon o'i gêm diwetha. Miles Hart yn paratoi i gymryd y tafliad. Edwards. Unwaith eto, golwg dan bwysau ac oedd honna rhy hawdd iddo fo. Dath Bibi ddim cyrraedd i roi o dan unrhyw fath o bwysau. Ac ydych chi sôn Malcolm am rediad Pen-y-bont. Hynny wedi ennill 5 gêm yn olynol ym mhob cystadleuaeth. 9 llechen lan yn ei 12 gêm ola, ond dim un yma. Miles Davis allan at Little. Georgeski, diom di bod yn y gêm gymaint a byddai Pen-y-bont yn ddymuno. A mae hwnna'n gig bach rad. A mae garden felen o bosib yn mynd i gael ei dangos. Oes, mae yna. Syneb yn y gol carden felen gyntaf gêm. Oedd hynny, Nick, oherwydd yr un gyntaf, doedd. Ti'n gwybod, nath o'n trwyddo fo yn y 10 munud agoriadol yna. Nath Sullivan trwyddo fo do. Ac oedd o'n heiddi'n am hwnna. Oe. Carden felen, gyntaf gêm. A chyfle i'r capten Kane Owen greu rhywbeth nid o ddasgell chwith ond o ddasgell dde. Digon i anelu. Tuag ato fo. Ato fo hwnna disgyn i'r effel! A mae Bennon i fwylo fo. A hawdd deall pam am gyfle. Wel, hwnna di drydydd cyffyrddiad o'n y gêm. Am hanner awr, 3 cyffyrddiad mae di gael. Hon di un yn nhw. A wan, mae o'n mynd am y foli a mae o'n mynd am pwer. Gymaint o amser. A mae o'n just trio sleisio hi. Dwi'n angen sleisio hi. Mae'n agos i'r gol, mae'n sy'n wedi ben dros di. A wedyn mae'r techneg yna. A just... Wel, mae o'n mynd am pwer. Mae Miles Hart gyda llaw lawr dyna pan bod o oedi yn y chwarae, ond oedd hwnna'n gig hosan yng ngwir ystod y gair. Am gyfle, de. A fel yr ymysodwr sydd yn dechrau'r gêm, diolch di achosi problem ar hyn o bryd, so ti'n sbio ar y fainc yn meddwl, ei, be am Snaith sydd ar y fainc? Be am Rhys Griffiths? So ni bod o'm ar y fainc i hun prawn ma, ond by'r FL, bydd o mor siomedig i beidio heitio'r targed yma na. Ti'n gwybod, dwi bod trwm yn deud mewn sylwebaeth bod yn digyfaddawd a bod yn positif pam ti ar y bel. Yli digon o dorf yma yn gwylio'r gêm, a mae'n rhaid i ddweud am Reffel yma. Mi nath o ddisgwyl ormod o amser. Nath o gymryd ti ar amser anodda sy'n licio fel foli. Sa hwnna di bod well ar hannar foli. So mae'n bendi dros ti a beth ti'n agos i'r gol a wedyn just gei di defnyddio pwer wedyn a mae'n mewn. Ian Jones. Mae'n gweddi'r yw Van der Rock yn bysa. Cofio sawl golwr yma gwach hir. Dwi wedi sylwebu arnyn nhw. Sech chi mewn am ryw lygu do? Wel, na chdi, dyna fe ni am unio ddeud. Siwr, mae rhyw band dros di wallt y fel, ond mae'n gweithio ddwy'r munud, ond dwi'n gwneud wneud arbediad hyn hyn. Wel, da ni sôn am rediad campus Treffynnon. Be mae rhaid i gofio hefyd ydy bod nhw ar record amddiffynol ardderchog. Mae gan Treffynnon
lechen lan yn hanner I gemer tymor yma, a mae rhaid I Pen-y-bont sgorio. Ildio 18 mewn 19, a mae hanner heini yn y tair gem gyntaf. Yw dyn nhw 6 yn y Fai Colwyn I ail gem, dwi'n meddwl. Wel, Reffel yn methu cael I ergyd ar y targed. Dyn nhw wedi cael un ergyd. Y tîm sy'n drydydd yn uwch gyngred Cymru. Dim un ymdrech ar y targed. A mae Treffynnon wedi cael 2. Wan te Reffel eto. Bydd o'n awyddus I wneud yn iawn am y smonach diwetha yna. Sbiwch ar y dacl mewn ar Ashley Evans. Mae wedi brifo I hun. Mae'n mynd I godi. Mae'n mynd I godi ac mae Ian of Gareth. Wel, mae'n cymryd dipyn I gadw hwnna lawr, coeliwch I fi. A mae o'n ymladdwr yng nghanol y cae na I Treffynnon. Mae o'n chwaraewr sy'n mynd I fod yn nuisance trwg nawn. Gweithio mor galad. Ac oedd ni'n sôn am chwaraewyr amlwg Treffynnon. Maen nhw gyd yn chwarae'r rhan. Sbiwch chi ar Pen-y-bont, neu fi sôn llawer am Georgeski. Pryn di sôn o gwbl am Miles Davies, mae rhaid nhw ddefnydd i'r gêm. Wel, beth swn i'n dweud, y clod mwyaf I Treffynnon ydy'r ffaith bod Pen-y-bont di newid I siap nhw. Dechrau fo 3 yn y cefn. Mae hynna di newid rwan. Mae Miles Davies yn chwarae'n 1 o 3 yn ganol cae, felly 4-3-3. Mae hynna lawr I sut mae Treffynnon yn cael llwyddiant yn y gêm a sut oedden nhw'n dominyddu ganol y cae. Dwi'n falch bod nhw wedi gwneud y penderfyniad mawr yna, ond oedd o'n gorfod oedd ffordd I tîm Rhys Griffiths yn chwarae yn y hanner awr cyntaf yna ar ei hôl I. Gobeithio gyda fi bach o ansawdd ar y bel yn ganol y cae yna rwan. Ond am llawer fanna ac mae y bel yn cael ei chlirio wedi cael gan Ioreth. Nôl mae'n dod bod wedi Ioreth I chlirio eto. Georgeski wastad yn cael ei giro yn yr awyr gan Zeb Edwards. Owen. Tu allan I Owen. Mae chydig bach o le mae Wood. Un arall, da ni ddim di sôn amdano fo. Wood, Georgeski, Miles Davies. Dyn nhw ddim di bod digon amlwg. Bel teg at Miles Davies. A mae'r prif reswm am hynny I weld yn y ffaith bod Treffynnon mor brysur. Maen nhw'n dair. A mi fydd na gyfnod yn dod yn y gêm a bydd ffitrwydd yn Cymru ac o'n I weld be ydi safon ffitrwydd y tîm sy'n drydydd yng Nghyngor y Gogledd. Owen. Sbiwch cael ei gorfodi nôl, dim eiliad I fod yn gyfforddus ar y bel. Ac unwaith eto, oedd y golwr ddim yn hapus I gael y bel. Nag oedd. A maen nhw'n synhwyr o gwaed eto. Ilan of Gareth yn ceisio I gau o lawr. Mae'n tacos oedd o. No te, Georgeski, I ben o lawr. Y tu allan mae'r Reffel yn aros am y bel berffaith mae Wood. Y tu ôl fa mae Little. Reffel, nôl at Little. Little a chyfle ar gydio, mae honna ar draws pawb ac yn fler. Yn gwell. Yn gwell. Symudiad gorau'r gêm. Ni Pen-y-bont. Lawr yr asgell yna, na rhyw triongl bach sydyn. Georgeski'n dechrau hi fo'r rhediad campus. Wedyn Reffel, codi ben, digon amser, dewis I ddyn. Yn y diwedd, Little oedd yn croesi oedd o, doedd o ddim yn mynd am yr ergyd, ond eto, just, sy'n nhw'n neud hynna, just I beth bach mwy cyflym, de, oherwydd o Wood di neud i'r rediad I fewn i'r cwrs Cosby, ond oedd o rhywun. 10 munud tan yr egwyl o wain. Difyr dros ben, dydi. So beth ydy, just yr eiliad yna, fflach yn Georgievski, just y cyflymder yna. O angen rhywbeth, just I ennill parch ar amddiffyn yma. Sa'n byd I cael ei redag tu ôl iddyn nhw o gwbl. A mae hynna lawr i'r profiad bod I safle dechrau nhw mor dda. Ond mae Kai Edwards yma yn rheoli hynny dydy yn ganol amddiffyn. Mae'n 31 oed. Gyda fo'n chwys yn ei dalcled. Dwi'n oes o'ch chi'n mynd i'r gêm yna. Andrews eto, Iorwerth ar draws. Efo Nick, os ti'n sôn am hynny, O'n I eisiau. O, diffyg parch. Ddylwn ni ddim di sôn am hwn. Y ddau gyn chwaraewr rhyngwladol yn sbio arna fi. Mewn I 10 munud ola'r hanner mewn chydig eiliadau. 1 gol. Gan Daniel Andrews yn dal I wahanu'r ddau dîm, fo sy ar meddiant. Nawr te. Beth eto y bel, syth at Kai Edwards, mae o'n gwasgu, mae Treffynnon yn gwasgu. Ilan of Gareth, sbiwch.
Mae Forbes wedi bod yn dawel. Nôl at Gareth, cyfle ar gydio, mae'n ceisio ei chrymanu hi fewn. Fe'n gael lawr, oedd hi'n bwysig bod o. Wood. Wel Davies, syth mewn i Zab Edwards, dim byd mwy na hynny. Bibi. Sullivan allan i'r asgell. Little yn ceisio cael lawr. Mae hwn yn rediad campus. Bel at Oliver ac oedd Cook. Di gei gwaith campus fan'na. A mae wedi aros i fyny cael ei chlirio. Gan Iorwerth at Reffel. Reffel at Harling. Fe bu sôn llawer amdano fo chwaith fel te, Georgeski. Mae o'n dechrau dod mewn i'r gêm. William Wood. Edwards di darllen hwnna'n gampus yn doi. Fel sef o'r hedeg ar draws i gasglu dan bach o sbwriel. Bel mewn. Tu hwnt i Reffel. Dim cyrff yn y cwrs Cosby eto. Dyn nhw ddim mewn cysylltiad efo'i gilydd. A dwi ddim wedi gweld hynna am Pen-y-bont. Dydw i ddim. Fel arfer, ti'n cael 3-4 crys glas yn dod i fewn ar cwrsiadau o'r ddwy ochr. Da ni'n wedi gweld hynny heddiw. Ddim i fyny rwan ar eich i clod i Treffynnon am hynny. Fi'n sôn dipyn y gema. A Milan a Gareth, wel fo oedd gwestai Sioned ar pod sgorio. Wrth yma chwiliwch yn wythnosol am pod sgorio. A mae Sioned a rywun yn cael sgwrs ddifur iawn ac oedd Ilan a hi yn edrych ymlaen at y gêm yma, edrych nôl ar rown derfynol MG ac wrth gwrs Ifan Gwilym yn cadw cwmni i Sioned hefyd. Felly wastad yn sgwrs fach ddifur. Ac os oedd Treffynnon yn edrych am ryw llinell fesur o lle maen nhw yn yr adran y gogledd, yn yr ail adran y gogledd ar y funud. Mae rhaid chdi edrych, mae hon yn. Mae Pen-y-bont yn gwybod, maen nhw mewn cysadleuaeth fan hyn, mewn y gêm. Wel, Mark, so chdi'n sôn yn fan'na, Pen-y-bont yn ymosod a neb yn y cwrt Cosby. Oedd hynna'n hollol groes i Treffynnon rhyw funud yn gynt. Ond na bedwar yn y cwrt Cosby, yr ymwelwyr sydd ar y blaen, y peth haws iddyn nhw fysa eistedd nôl, dyn nhw ddim. Maen nhw'n mynd amdani, dyn nhw'n parchu Pen-y-bont trwy, maen nhw'n meddwl, hei, da ni cystadlein. Ie, ac oddi cartre, mae Treffynnon di ennill 7 o'i 8 gêm diwetha ar daith. 2 o'r rheini yn olynol Georgeski. Little tu allan, mae'n derbyn y bas gan Evans. Georgeski eto, mae'n dod fwy fod i'r gêm yn dydi. Ond mae Pen-y-bont yn gorfod gweithio mor galed am unrhyw agoriad. Fi jyst wrth y modd gweld Treffynnon o faint o acos maen nhw i gilydd. Y dyn gyntaf fel arfer pan ti mewn gêm fel un, ti sydd ddim yn curo'r bel. Ond mae'r llall mewn 5 lladd, 6 lladd o'r wrth efo, mae'n safle gwarchod, safle maen nhw'n cael pobl i lawr. Mor acos i gilydd, mae un nhw'n mynd i gyroi. Maen nhw'n jyst gorfodi'r camgymeriadau. A pam da ni'n deud am pam da ni eisiau 4 chwaraewr yn y cwrs Cosby, oherwydd mae yna 4 mwy o siawns o sgorio gol, does. Reffel. Am unwaith heb Edwards, gwaith dan Edwards yn gry, mae Reffel yn dal i dir, nath o dda fan'na. A mae'n cael ei wthio, mae'n ennill y gic, a mae hwn yn mynd i fod yn gyfle i Kane Owen roi'r bel i mewn, ond oedd hwnna'n frwydr dda yn doedd. 2 ddyn cry, 2 ddyn penderfynol, a mi nath Reffel yn dda. Nath Cai yn wych, o'n i'n meddwl i gael un ochr cywir i'r gol wedyn. Ond pam yn neud hyn? Be di'r reswm o'n neud hyn wan, nesa? I ddeud y drosodd i ffwrdd fan'na. Oedd yn gwynebu oedd wrth y bol, oedd o'n mynd i'r illa, oedd yn gorau mynd yn ôl eto, efo'r bel. Wan, sefyllfa peryglus. 5 munud o'r hanner yn weddill. Cyfle gwirioneddol. Owen, mewn tuag at ysmotyn, ôl beniad ardderchog gan Winslade. Andrews y capten yn cwblhau y clirio. Mae'n gêm on rwan, na i ddeud y gwir rwan de. Well i Pen-y-bont wneud rhywbeth ar gols beth sy'n digwydd allan y fama. Does a ddim arwydd pan nhw'n mynd i sgorio ar y funud. Ond mae yna arwydd bod nhw'n dod nôl mewn i'r gêm o bosib, oes Malcolm? Ar y bach ys bod nhw'n newid siap efalla. Ond dwi dal yn deud Treffynnon sy'n yn rheoli'r gêm. Gwaith da gan Cook fan'na doedd, yn troi ac yn trosi, ac yn y diwedd o'r 3 dyn hyd yn oed methu atal o heb i Harling ildio cic cryf. Ydych chi rheoli'r gêm heb y bel?
wrth cadw dy system, cadw dy siap, cadw dy stael, neud siŵr bod ti tôl i'r bel pan rhaid, a bod ti mewn cysylltiad efo'ch gilydd. Wedyn pan ydych chi'n cael y bel, wedyn ydych chi'n rheoli'r gêm efo'r tempo wedyn. Ond yn sicr, mae Treffynnon yn gwneud y ddau ochr o'r gêm yna'n dda iawn. Edwards yn chwilio am Forbes. A mae honna'n dod oddi ar Gorin Jeffries. A dyma gic gornel gyntaf Treffynnon. A da chi'n cofio'r 10 munud agoriadol, un cic gornel ar ôl y llall i Pen-y-bont, oedd hi'n edrych fel petai mynd i fod yn stori mor wahanol yr hyn sy'n ganddo ni. A mae gynno chwaraewyr Treffynnon, hogia mawr. Cewri i ddod i fyny, i ymosod ar y bel yma. Y capten Andrews sy'n mynd i gymryd y gic, ac wrth gwrs mwy o bwysau ar Absalom. A fydd pawb yn ymwybodol o hynny, fydd nhw'n awyddus i'w roi o dan bwysau. Mae Forbes yn dawnsio dan i drwyno. Mewn â hi. A rhyw dynnu o dan drwyno dyfarnwr. Ie, ni'n gweld rhyw lawer yna. Be mae Treffynnon wedi wneud yn dda ydi, gwneud ti'n gêm chydig bach yn nigli. Maen nhw jyst yn gadael rhyw wthiad bach bob hyn a hyn ar gefn chwaraewr Pen-y-bont sy'n dechrau cochi penna rhywfaint. A mae 10 drosedd ganddyn nhw. Dim byd mawr, un carden felen, ond mae'n torri rhythm Pen-y-bont, dydy? Torri rhythm, a mae'n just yn ei upsetio nhw. Maen nhw'n gwneud ti, nid yn gêm gorfforol yn unig, ond mae'r ddwy ochr fel o'ch ni'n sôn, Malks. A mae hynna'n bwysig, a mae Pen-y-bont mewn sefyllfa, doedden nhw'n disgwyl bod yni, ar ei holi, just cyn yr hanner. Wedyn, maen nhw just yn slo bach yn dechrau colli penna sy'n mynd i chwarae ddwylo Treffynnon. Nath yma Malcolm yn gyd i ni weithiau, mynd dan dy groen di, de? Beth fel weithiau? Bagliad, Bibi, a mae yna chydig bach o gyffro mis Gydorf wedi hwn yn rhy bell i Cein Owen, falle ddim. No, da ni angen sbarc, Pen-y-bont. Rhyw fath o lach o safon gan Ewi wneud a Cein Owen fydd y dyn, mae'n cyrraedd yn araf bach, mae'n edrych ar y pellter, dwi'n meddwl, a mae'n meddwl, ia, neu gymryd hwnna'r. Wel, cofio'r gêm gyffroes na rhwng Pen-y-bont a Ffynnon Taf. Tymor diwetha ond y gol hwyr iawn, eiliadau ola'r hanner cynta. A mae enw Cein Owen ar hon yn dydi. Ochr iawn iddo fo, y capten, y troed chwyth. Mewn â hi'n isel, ac oedd hi rhy hawdd i Jones yn y gol, ond o leia mae Pen-y-bont i cael ergyd ar y nod. Ie, os ti galw hynna yn hon, ond yn sicr mae'n bwnsio 6-7 gwaith cyn nhw'n gyrraedd, mae'n cymryd y pwer o'r uwthi. A dwi'n disgwyl mwy gan Ken, ond dwi'n disgwyl mwy gan o'r perfformiad Pen-y-bont. Dwi'n meddwl bod hwnna'n enghraifft, bod nhw just, mae yna ddiffyg syniadau gan nhw. Mae hwnna'n rhy bell i fynd am yr ergyd. Ei, mae gen fod droed chwyth, sy'n gallu creu rhywbeth unrhyw amser, ond anhebygol iawn ydi sgorio'r pellter yna. Ond dyna sydd hanner maen nhw wedi gael. Aros ydyn ni i weld faint o amser ychwanegol fydd. Hart i gymryd y tafliad. A Forbes sy'n cael ei gosbi. Ac yng nghanol cae a'i fanne mae Pen-y-bont mewn gwirionedd i cholli hi. Mae yna garden fel i Forbes, mae rhaid bod hynny am gwyno. Ac sgyn nath o tynnu ddyn lawr. Wel, ac hefyd nath o'r sefyll reit o'r flaen y bel i Pen-y-bont sbeidio cael cymryd yn sydyn i gymryd y fantais, ond yn sicr, mae un o'r rhesymau, mae Sef Davies ddim di gorfod symud llawer o'r cylch canol, ond mae o wedi wneud digon i gael y bwlcha. Ashley Evans, Harling, da ni'n wedi gweld Harling yn y gêm, neu di'n rediadau gorfod cael, mae Mal Davies yna rwan. Dyn nhw ddim wedi cael gafel i o gwbl. Owen, mewn i'r cwrdd Cosby, hwnna'n gec dda. Nawr ti'n mae'n dod i Davies. Allo gael ei ergyd mewn. Am ddiffyn gweithgar. Treffynnon yn talu ar ei ganfed eto. A mae Winslade ma wedi bod yn niwsans. Yn symud fyny o ganol cae i roi'r amddiffyn dan bwysau pan mae angen. Edwards. Andrews. O, mae'r golwr, mae'r bel di hongian yn angharedig nawr se. Be sy'n digwydd i'r golwr fama? Un gol geidwad yn un pen y cae di cael amser gwael.
A Hart sydd wedi cael y garden, dim y golwr. Dy bel allan o'r cae. Rhy fath ar garden diwetha. Diffyg disgybleth yr ymateb ar ôl y penderfyniad. Dydy Treffynnon ddim yn shein a di o cardiau coch tymor un. Ond sicr ti'n eisiau gweld cael dy yrru wrth y cae am wneud rhywbeth fel un i ddechrau a wedyn tacl yn yr ail hanner. Hwna oedd y treffel i'n llawar. Dwi'n gwybod beth mae Jones yn rhyw balun dod allan a cwyno fel yna. A wedyn, ydych chi'n sy'n digwydd i Hart, mae'n jyst i cyrbel allan o'r cae. Felly, o'n gwybod mae'n mynd i wastraffu rhyw amser nad o godi fel cicioedd. Ond yn sicr, beth dwi eisiau canmol ar ei clodi ydy Treffynnon efo i disgybliaeth, efo'i trefn nhw, efo'i cyfathrebu nhw, efo'i safle gwarchod nhw. Mae o wedi bod yn benderfynol. Mae wedi bod yn styfnig, maen nhw wedi aros efo'i gilydd yna, a di Pen-y-bont wedi torri nhw lawr. O gwbl, mae'n rhaid i Pen-y-bont symud y bel yn gyflymach, fynd allan a lledyn chwarae mwy, dyn nhw wedi trio tedyn chwarae wedi tu ôl i amddiffyn Treffynnon mwy. Wel, mae un peth yn sicr, mae gan Rhys Griffiths bregaeth bwysig i wneud yn ystod yr egwyl. Cyfle eiraid o'r gwirionedd i gyrraedd y rownd derfynol Cwpan Cymru, ond ar hyn o bryd, dim nhw sy'n mynd. Wel, gollon nhw blwyddyn dwytha, ti'n gwybod, yn y ffeinal. Am ddwrnod oedd hi yn Stadiwm Caerdydd, dyn nhw ddim yn mynd i gael diwrnod arall fel na'r cefnogwyr mae gyd, fel ystod i chwarae fel un yn yr ail hanner yn y gêm yma. Georgievski, mae wedi bod yn benderfynol, mae'n mynd i hun pwy ddoth ar draws. Am brofiad, mae Kai Edwards di ddangos. Little, cymryd y tafliad yn sydyn, mae'n gwybod bod amser yn bryn ar ddiwedd yr hanner yma. A Georgievski a Little ar weithiau hymdrech, diolch cweit i gweithio iddyn nhw. Evans, mae Treffynnon angen hanner amser yn dydyn. A nawr maen nhw yn ei gael o. Digon gan Rhys Griffiths i drafod. Unig gol y gêm yn dod gan Daniel Edwards. A'r gol honno yn dod wedi 14 y funudau. Andrews, y capten, yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Maen nhw'n heiddi'r fantes. Di Absalom ddim wedi cael hanner da. Mae Reffel di methu cyfle. Mae yna potensial drama. Dewch nôl ato ni ar ôl yr egwyl. Ti di dod ar bibs? Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C.
Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C. Wel, pwy fydde wedi disgwyl hyn? Treffynnon o gyngrair y gogledd ar y blaen o gol i ddim yn erbyn tîm nath gyrraedd rownd derfynol Cwpan Cymru llynedd. A nid yn unig ar y blaen ar hyn o bryd, ond hefyd yn cael y gorau o dîm sydd yn drydydd yn uwch gyngrair Cymru. Danny Andrews yr arwr i'r ymwelwyr, a mae yna bregaeth bwysig iawn i Rhys Griffiths, hanner amser i'w dîm. Treffynnon ar y blaen o gol i ddim. A Treffynnon hefyd yn rheoli'r gêm. Maen nhw'n neud bywyd yn galed iawn i Pen-y-bont ar hyn o bryd. Ond fi'n siŵr fe fydd na ymateb o'r tîm cartref yn yr ail hanner. Mae Owain Jones yn cadw cwmni ni. A Owain, ewn ni syth mewn iddi, achos ar ôl y 10 munud agoriadol, Pen-y-bont yn rheoli'r gêm, beth o'n i'n disgwyl. Ond wedyn ni 2 gyfle gret i Treffynnon, nath arwain at y gol, a'n sydyn reit, mae'r momentum gyda'r ymwelwyr. Yndi, ma nhw ar y blaen, ma nhw'n heiddi bod ar y blaen. Mae rhaid i ni i sôn, mi o'na cwpl o gyfleoedd fel ti'n sôn, ond wedyn, just peidio methu amddiffyn. A dydy hon ddim yn bas ffantastig sydd yn arwain at y digwyddiadau. Treffynnon jyst i penderfynu troi y sgriw rhyw fymryn bach, a wedyn rhoi nhw dan chydig bach o bwysau. A wedyn mae'r un bas tu ôl i'r amddiffyn, ddylia hon cael ei ddelio fo un ochr neu'r llall. Dio ddim, a mae Andrews jyst mewn sefyllfa fel, oce, dwi'n sbio fyny, mae gol geid o dod ar i linell, mae hwn yn hawdd i fi. Ond be dwi'n licio am y gêm, un y perfformiad gan yr ymwelwyr, ond mae yna rhyw nigl bach yn y gêm, rhywbeth. Dwi'n mwyn gwybod, mae yna rhyw deimlad ti'n clywed y chwaraewyr i gyd yn siarad efo'i gilydd. Mae yna rhyw elyniaeth yn erbyn gogledd rhyfedd iawn yn datblygu. Rhywbeth hen ffasiwn os lici di. Ac os mae'n parhau fel mai, un gol i ddim, i'r ymwelwyr, mae hyn yn mynd i fynd yn fwy a fwy nigli fel mae'r gêm mynd yn ei blaen. Ti'n cael y teimlad bod Treffynnon yn synhwyro, bosib, bod na sioc yn mynd i gallu ddigwydd prynhawn me. Reit, y cwestiwn yw, dylse Treffynnon wedi cael cic o'r smotyn, ond y bach o ddadle rhwng ti a Malcs lan yn y pwynt sylwebu? Wel, dwi'n meddwl oedd y ddau yn ni'n meddwl ar y pryd, wel, mae hon i fod yn gic o'r smotyn, ond wedyn, chwarae teg, mi oedd Malcolm yn gywir, mae'r golgeidwa jyst yn cael ei ddwylo ar y bêl gyntaf, felly dim cic o'r smotyn, ond mae'n enghraifft dda, unwaith eto, ar y blaen o gol i ddim, dyn nhw'n eistedd nôl, mae hwn yn chwaraewr sydd yn gwneud yr hediad o ganol cae, mae nhw'n bwrpasol efo'r chwaraewyr i gyrraedd y cwrt Cosby. Lot fwy o awch i gyrraedd y cwrt na da ni'n gweld gan y tîm cartra, felly mae rhywbeth angen newid, ac eto jyst profi am ddiffyn llac gan y tîm cartra. Ddylia hynna ddim digwydd, cael dy rowlio o dafliad mor hawdd a hynna. Ac ar hyn o bryd, so nhw'n mysynu gweld yr ail gol yn mynd i fewn gan yr ymwelwyr? Mae Treffynnon, maen nhw wedi bod yn weithgar iawn. Maen nhw bron di bwlio Pen-y-bont bron. Dyw Pen-y-bont ddim wedi cael lot o gyfleoedd Ows, ond fe nath ci yn reffel, fe gath e'r gyfle yma i foli just ddim cweit digon dos. Maen nhw wedi bod digon clinigol fel ni'n gwybod maen nhw'n gallu bod. Weithiau ti'n clywed bod yna hanner cyfle yn dwyt. Mae hwn yn cyfle mor dda, mae o'n gyfle a hanner os lici di. Mae o'n gyfle ddylia unrhyw ymysodwr sgorio ar unrhyw lefel. Felly fe Rafael, mae o'n gwybod i hun. A ti jyst yn gweld Bibi'n dod ar draws rwan, chwaraewr canol cae. Treffynnon, jyst yn cael gair efo. Diolch yn deud anlwcus, mate. Mae o'n i glist o'n deud, sut yn y byd ti wedi methu honna, ti'n hoples. A dyna'r math o beth sydd yn digwydd allan ar y cae. Oes, diolch yn fawr am y tro, os na ffordd nôl i Pen-y-bont. Fi'n siŵr fod na dewch nôl ato ni ar ôl yr egwyl. Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C.
Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C. Croeso nôl ato ni. Wel, mae yna sioc hanner amser hyd yn hyn. Treffynnon ar y blaen o gol i ddim yn erbyn Pen-y-bont. Ie, croeso nôl ato ni. Nawr, hwn yw gêm ola'r penwthnos. Mi oedd na gemau ddo, newn ni ddechrau gyda deiliaid y gwpan y Seintiau Newydd yn erbyn Cwpan Celtaidd. Nawr, oedd y gêm yma, oedd hi'n un ar yr hanner Ows, ond wedyn ni hat-trick gan Ryan Brobel yn sicrhau'r fuddugoliaeth. Ie, yr unig syndod efallai Seintiau Newydd yn ildio gol, di yna ddim yn rhywbeth arferol dyddiau yma, ond wedyn, ie, dim sioc o gwbl. Seintiau Newydd, maen nhw ben a sgwyddan well na unrhyw un tymor yma, felly y disgwyl oedd fysa nhw'n cael buddugoliaeth gyffyrddus, felly ddim cweit mor gyffyrddus, ac oedden nhw'n yn ei feddwl, ond yn yr het ar gyfer y 4 ola, dim problem o gwbl. Ie, a wedyn ni y Bala yn erbyn Llansawel, y Bala wedi ennill Cwpan y Gyngrair penwthnos diwethaf a'n cadw'r momentum i fynd gyda'r fuddugoliaeth yma. Hei, maen nhw wedi cael blas arni rwan, do. Felly bydden nhw'n hapus efo just un. Bydden nhw eisiau dwylo ar Cwpan Cymru. Fysa'n golygu, wel, dipyn mwy na be nath nhw ennill wythnos dwytha, bod honna wedi bod yn dipyn o bnawn. A da ni jyst yn gweld, unwaith eto, dyma oedd y disgwyl. Bala gartra, so ti'n disgwyl fuddugoliaeth a golia, chwarae teg. Ac oes fel Rosgrow sy'n bod yn cael ei hunan, wel, dipyn o golia yn cael ei rhannu o gwmpas, ynddo? Ie, braf gweld Rosgrow yn rhwydo hefyd. A wedyn ni ymateb greit gan Cwpan ar ôl colli rownd derfynol yn erbyn y Bala penwthnos diwetha. O'n nhw'n fuddigol o 5 gol i ddim yn erbyn Ebers. A mae rai fi weid, bydde Ebers di moyn bach mwy o look yn y gwpan i gymaru ar Gyngrair, ond nath e jyst ddim digwydd. Na, ddim digwydd o gwbl a Cwpan yn ôl i be da ni di arfer gweld ganddyn nhw. Maen nhw wedi cael rhyw wythnos bythefnos siomedig oes safona uchel nhw, ond wedyn oedden ni'n gweld golia yn dod yn ystod y gêm a cwpl o golia hwyr. Just i gael yr hyder na nôl oherwydd fydden nhw rwan yn anelu am yr ail safle na a cael ei dwylo ar Cwpan Cymru. Ie, felly y Seintiau Newydd, Cwpan a'r Bala drwyddo i'r rownd gynderfynol. Pwy bydd yn ymuno â nhw, Ows? Ar hyn o bryd, Treffynnon fydd yn y rownd gynderfynol. Os ffordd nôl i Pen-y-bont? Wel, mae yna cwpl o newidiadau i Pen-y-bont, a mi oedd angen hynna. Ond ti'n gwybod be? Dwi'n meddwl mi fydd na sioc. Dwi'n meddwl bod Treffynnon yn mynd i ddal gafal ar y fuddugoliaeth yma. Gwr i fod. Wel, Ows, diolch yn fawr. Mae'n amser i ni fynd nôl at ein tîm sylwebu ni. Nôl ato chi, Malcolm Mynydd. Diolch yn fawr. Mae'r fwyell wedi disgyn Ryan Reynolds ymlaen yn lle Daniel Jeffries. Ac mae Billy Borg wedi dod ymlaen yn lle Mark Little. Felly bod am Little a Reynolds am Jeffries, y ddau amddiffynwr oedd yn cael ei beirniadu am eu camgymeriadau hanner cyntaf yn absennol o'r ail hanner. Ac digon y brofiad Borg a Reynolds. Ia, Reynolds bendant yn mynd i gynnig rhywbeth mwy ymosodol i chdi. A mae'n gynnu fo gol yn y bobl fel nathon ni weld sy'n gweithio yn y Bydre Newydd. A Borg, mond wedi methu un gêm tymor un yn y Bydre Newydd sy'n gweithio. Dwi'n gwneud 21 o gema, felly anlwcus bod allan o'r tîm. Ond yn sicr, pwynt i brofi. A Pen-y-bont wedi cael ei ysgwyd gan Rhys Griffiths yn ystod yr egwyl i gael un yn ôl i mewn i gema. Y bel ymlaen i lwybr Harling. Beldianelli tuag at Jojeski o bawb, a fe gododd o'n uwch na Sullivan, a fydd Sullivan yn siomedig bod wedi cael ei gero yn yr awyr gan y chwaraewr byr ar y cae. Coelian ei beidio bod i ddyn o chwaraewyr cryfa yn yr awyr hefyd i Pen-y-bont. Mae'n mynd neidio mor gynnar, mae'n mynd neidio mor uchal, gyda fo gymaint o spring yn efo. I dal efo wneud y well. Oedden mae o yn anelu lawr ar y bel, mae mentw gaddo fo i neidio yn uwch. Mae'n efo benio yna lawr. Cefndir gymnasteg yna fo, a hynny o bosib yn esbonio pam nad yw angen trampolin i godi mor uchel a hynny. Angen spring i perfformiad ail hanner Pen-y-bont yma. Bwm, mae nhw'n boing. Fe fydd y newid. Davies. Absalom. Edwards i Gorin, ond chwarae teg i
Jones yn y gol. Atal y gornel. Teimlad o bosib bod Hein yn mynd i fod chydig bach mwy o bwysau nag yn yr hanner cyntaf. Dyna fydd Pen-y-bont yn obeithio. Wel, dwi'n meddwl mae'n naturiol fod tîm cartraf ac pryd o dafod ma'n newid gael. Uniongyrchol, ia, 10 munud, ti'n gweld pam. Just tactica fydd hynny, ond wedyn, unwaith felly maen nhw'n ôl y gêm, cymysgu'r chwarae dod trwy'n canol cae. Davies. Allan wedyn gan Iorwerth, mae'n cyrraedd Georgeski. Edwards. Mae Mael Davies yn chwarae, wel mae wedi newid i safle eto. Mae jyst wedi mynd 4 yn y cefn, mae'n chwarae ar y dde, yn y cefn rhan o ganol cae. Oedd yn chwarae, dechrau'r wing-back, mynd i ganol cae, am weddill hanner cyntaf i hanner awr, efo newidiadau rhys, wedyn mae yn ôl yn y 4 yn y cefn, wrth ochr Bodge o Iorwerth a Cain Owen, felly 4 yn y cefn. Felly 3, Ryan Reynolds, Ashley Evans, Lewis Arling ganol y cae. Wedyn Wood, da ni wedi gweld dim byd o Wood, chwarae'r symor dylanwadol lawr y chwith gyda chdi. Georgeski i lawr y dde yma, a Reffel yn arwain y llinell flaen. Nawr te sbiwch ar y lles gan Forbes. Ti'n gwybod, efo fe'n golio mi o'n disgorio tymor un. Sa fi fel ymwysodwr yn ffansio ni nhw fan hyn. Oce, mae o'n gwaniaeth fan hyn o'r gol nath o sgorio. Mae o'n cymryd hon ar ei fyny sy'n lot yn oddach i reoli foli. Mae dal yn mynd i fyny. Felly pan mae dal yn mynd i fyny, mae'n eich ti gael andros o ryw scissors kick i gael ei cadw hwnna lawr a cael y technig yn gywir. Te mae'n godwm i Cook yn y peniad arweiniodd at y cyfle yna. Ie. Serdian anifyr nath o. Mynd i gath o i bwyso'r i ysgwyd yn yr awyr a mynd i ryw lanion ac maen nhw'n mynd i ddefnyddio bob eiliad beth fydd hwyr Mae'n mynd i fod yn hollol iawn, dim amheuaeth am hynny. Ac eich atgoffa chi, da ni yng nghanol cyffro'r 6 gwlad. Mae S4C yn dilyn y cyfan yr Alban. 2-20 erbyn Cymru, 2-20. Nos Wener am chwarter wedi 7, dipyn o gêm nos Wener diwetha rhwng Cymru a'r Gwyddelod. Yn cynnwys un cais cofiadwy iawn. Sôn am Cymru, chwaraewr yma Absalom i chwarae i Rob Page. I'r tîm 17, y bel yn disgyn i lwybr Owen. Owen yn chwilio am Wood. Wel, os da chi'n gwisgo pink, waith chi chwarae llawn hyder. Mae'n gwybod yn union beth mae'n neud yma. Os ti ar y cae, mae hyn yn upsetio di os ti'n chwarae'n erbyn nhw. Sa'n just weindio fi fyny go iawn. Ond hefyd, sa fo'n deitha fi, mae hwn yn mynd i drio chwarae tricks fel un trwy pnawn man. Edrych a sa fi'n gantryll fan. Sa fi'n gwneud deud rhywbeth a siarad fo a wedyn neud o nerfus am gweddill y gem. Ond dyna maen nhw eisiau hefyd, oedden ni sôn hanner cynta, hanner amser, maen nhw wedi upsetio nhw. A wedyn y ffaith bod nhw ar y blaen di cael y gol gynta yn adio at hynna. Ond, mae'n gêm berig os ti wedyn yn ildio. Ond ti'n meddwl mae hynna ddigon i gyda'r gêm. Ti wedi bod yn gynnwys, dwi wedi mewn gêm lle mae hyn wedi digwydd. Lle mae nhw wedi siarad chdi allan o'r gêm neu dy gynllun di. Plan y gêm. Wood at Owen. Y ddau'n dallt i gilydd. Y bas yn creu lle. Reffel. Mae'n mynd i ffasio hi nôl at Evans. Mae'n chydig bach yn dyn ydi Georgeski. Hediad Reynolds yn chydig bach o le. Davies. A Reynolds. Georgeski. Sbiwch mor galed mae Treffynnon yn gweithio. Reynolds mynd i hun. Mae disgyn i Reffel. Reffel ni gadael i Wood. Owen. Cyfle arall i'r hoeddi mewn. Golwr yn aros lle oedd o Mael Davies. Gafodd y cyfle cynta. A mae'r ail cyfle yn aros allan hefyd. A dyna'r agosa heb unrhyw amheuaeth i'r tîm cartre. Ac am ddiffyn arwrol yn cadw mantes Treffynnon. Dwi'n gwybod sy'n cael Edwards ta'r golwr nath neud yr arbediad cynta na. Pan nath Mael Davies dod i fewn ar y postyn pella. Mae o'n gwybod mynd i chyrraedd i gynta. Rwan ta, y cysylltiad yma, y golwr sy'n neud. A wedyn Cai sy'n cael yr ailyn i glirio. Wel, tasa VAR yma, fas nhw'n edrych ar y golwr yn codi goes.
O bosib, dwi'n gwybod beth ti'n dweud, Mick. Fel mae'n mynd i lawr, dipyn ar bedr, mae rhaid dweud. Ar ôl y giamox na rhyw funud cyn, oedd rhaid iddo mynd siŵr fod o dal yn gallu arbediad. Wedyn mae'r droed chwith, dwi'n meddwl, yn dod i fyny tuag at Miles, sydd ddim yn gwneud mor am mynydd o'r peth. Dwi'n gwybod o sôn â gysylltiad. Wel, os ti'n mynd i wisgo pink, ti'n gorfod neu arbediadau fel la. Wel, mae'r Rhys Griffiths yn cael yr ymateb. Fydde fe wedi obeithio amdano fo, dim amheuaeth am hynny. A mae Treffynnon dybiau i yn cael profi'n gynnar ar hyn maen nhw'n mynd i ddisgwyl yn yr ail hanner yma hefyd. Ydy, chwarae teg i'r golwr. Roedd o draws y gol mor sydyn fel Panther. Ond oedd Pen Davies yn ei ddwylo fo'n dweud. Oedd o'n methu coelio yn agwydd. Mae hwn yn rediad da gan Cook. Hwn oedd y bachgen oedd i lawr chydig eiliadau nôl. Gwaith da gan Iorwerth, oedd hi'n bwysig bod cael hwnnw'n iawn am un nath o, ond am rediad gan Cook. Mae hwn yn gêm bach ddiwiog dda, boys. Kai Edwards just yn gorfforol efo'r piniad na, just i wthio'r tafliad yma'n atol i'r FL. Wel, mae Davies yn sicr yn ymlygach yn yr ail hanner yma nag oedd yn yr hanner cyntaf. A mi fydd Pen-y-bont am i Wood a Georgeski ddeffro yn yr un modd. Beirdianelli a Dreffel. Reynolds mewn yn galed. Borge at Owen. Maen nhw'n gwasgu. Owen at Davies. Georgeski nôl at Davies. Chwilio am Reffel allan o hi gan Kai Edwards. Ia, profiad safle dyn yma. Eto ni chlirio i, ond Pen-y-bont gael lot mwy o hwyl lawr ochr dde yma rwan. Efo'r dyn yma yn ymuno bob munud maen nhw'n medru. Mal Davies, coesau da i'r postyn cyntaf. Owen, wrth gwrs, i gymryd y geg gosod. Bydd hon yn crymanu am i mewn. Ddim digon da. Sgoriwr unig gol y gêm Andrews, y capten. Gwp gan Winslade. Yn y le fan hyn gan Forbes. Wel, gadwch chi o'r golwg eto ar y cyfle cynt a gwaith Jones yn y gol. Cadwch llygad ar ei goes o. Wel, hwnna oedd y cysylltiad gan Mael. Rwan ta. Mae yna ddadl mawr yma yna. Os ys yna VAR, fysa gicos motin fysa. Hwnna oedd y cwestiwn. Nes ti ofyn amdan ac sicr ti'n gweld o'n glir yma yna. Y cysylltiad. Mae'r gwir amdani. Dwi'n meddwl bod neb di curiad iawn y llinell, a gwyth. Ia, da ni'n sôn am cyfle nath Reffel fethu yn y hanner cyntaf. A fysa fod i gallu gwneud mwy i gyrraedd honna, dwi'n mynd siŵr. Oedd hi jyst yn mynd ar draws y gol. Ymysodwr efallai, fo jyst rhyw gref chydig bach o fwy naturiol o sgorio wedi bod yn y fan ar lle. Wel, y 10 munud cyntaf, fel o 10 munud cyntaf, hanner cyntaf, yn galonogol i Pen-y-bont. Da ni gyd yn gwybod beth ddigwyddodd wedyn. Un o'r negeseuon gan Mark Connolly ac John Hazeldine yn yr egwyl yma oedd i 10 munud cyntaf stopio Pen-y-bont sgorio. Davies i gymryd y tafliad. Mae'r haul yn dal yn llachar yma Pen-y-bont. Davies eto. William Georgeski, bydd y sawl i fewn! Ac yn y diwedd, y dyn, da ni wedi deud sydd wedi bod yn llawer iawn rhy dawel. Haling yn i'r hwydo hyn. A mae Pen-y-bont, mae rai chi ddeud yn cael ei heiddiant. Ond wyddwch chi be, mae'r dathlu yn tanlinellu gymaint ar yr had maen nhw'n deimlo hefyd. Tafliad da. A wedyn y cyfle arall, a mae o'n gwneud yn well fydd. O fe gododd Haling yn gampus. Oedd yna grŵp yn dod fewn ar y postyn bella, ti'n licio rhyw clwstwr bach fel yna, oherwydd ti'n medru neidio a defnyddio nhw fel dipyn bach o ystol, a wedyn mae'n penio i lawr i fewn i'r gol, ond am groesiad i fewn gan Miles Davies yn rhyw pynsio i fewn, do, bod gymryd o'r taflen, dod yna allan yma wedyn, mae'n pynsio draws i'r postyn bella yna. Carded felen i Miles Davies, mae'n poethu.
Mae o'n poethi. A dyna ddyn ni eisiau weld yde, ond am groesiad gan y dyn yma. Ac am y tro cyntaf yn y gêm, fel dyn ni'n gweld y digwydd eto yn cael ei rowlio. Ie, bosib y Gerdyn Felyn yn cael ei heiddi yn fanna. Ond o ran y gol, y tro cyntaf i Kai Edwards gael ei ddal o dan y bêl. Mae wedi bod yn berffaith hyd at rwan, ond yn anffodus, methu amseru naid o. Sgorio'r gol gynta'r gêm, Andrews i gymryd y gic. Mae gan ni gêm Cwpan dda yma yn y rownd 8 ola Cwpan Cymru. Mewn â hi gan y capten. Sa'i di gallu disgyn a fi. Pen-y-bont ddim delian arbennig o dda fo hwnnw. A mae Harling yn defnyddio ei law i gau honna lawr. A mae Treffynnon i fod yn deg yn ymateb yn dda i ildio'r gol na. Ie, oedd o'n reit agos i'r bêl, dwi'n meddwl dyna oedd y broblem. Ond mae law yn uchel, so mae'n mynd i gael y drosedd yn ei erbyn o. Siawns eto, Treffynnon i ymateb i'r gol yn ei wildio. Wel, capten y ddau dîm sy'n cymryd y ciciau gosod i gyd. Andrews a chyfle arall, a mae'n daldra i anelu tuag ato fo. Mewn â hionna ddim digon cywir. Nôl mewn gan Gareth, cyfle Harling i symud i fyny'r cae. Oedd y fagliad bach yn fanna, bydd y gic yn cael ei roi i Treffynnon. Dyfarnwr yn gall y chwarae'r fantes. Reffel. A mae'r cawl yma'n berwyn hyfryd. Maen nhw'n mynd i ymladd am bopeth, Malcolm. Wel, dwi'n ysgwyd i fyny fan hyn, oherwydd Rhys Griffiths reit o tanna ni berwi yn gweiddi yn deitha Ryan Reynolds, mae'n rhaid fo giro yr ail belin yn gyflymach, dim just jogio, wedyn neidio i fewn i Seb Edwards yn ganol y cae. Mae Pen-y-bont yn fwy corfforol yn dweud fel oedd Treffynnon cyn yr egwyl. Ie, nath o ti teg o'r pwynt, oherwydd oedden ni'n clefar, oedden nhw di torri'n wath o'i rhythm nhw doedd. Ac yn sicr Pen-y-bont yn un i Treffynnon yn rhaid hanner efo stop-start, ond mae'n gweithio iddyn nhw. Reffel. Efo fo, mae Sullivan. Reffel nôl a Jogewski. Dipyn o le i edrych i anelu. Nath am ddigon da efo'r amser gynna fo. Cwc yn i'r cae. Cosedd arall, unwaith eto Dyfarnwr yn chwarae'r fantes, gadlu'r gêm a lifo, mae'n cael gêm dda, a mae hwn yn cael gêm dda, Cwc. Mae yn ymuno i ychwanegu cyflymder bob cyfle mae'n gael. Fi wrth y modd pe yw Jones ddim wedi gwneud cic rydd yma na. Nath o wrthio, wrth bach ar Iorwerth, ond dim byd mwy na hynna. Dyn yma, heiddi, ti'n cael y tafliad, mae'n just yn ras yma hyn. Oce, mae hwnna bendant yn drosedd yn chwarae'r fantais nath nhw. A mae o'r dyn ar ras, ar garlam, pasio'r beli iddo fo hun. Rwan, mae o'r garlam yn fan hyn. Drych ar di be mae Iorwerth wneud fan hyn. Hwna, dwi'n mor falch hwnna ddim trosedd. A mae agwedd Treffynnon i'r gêm yn gyffredinol ond i ildio'r gol. Mor bositif yn dydi. Mae'n gret o gêm. Mae Pen-y-bont wedi sgorio. Mae'n gêm on go iawn dydi. Pwysigrwydd o cyrraedd y 4 ola. Y rownd gynderfynol Cwpan Cymru yn yr faint hanner awr nesaf. Cica Smotin wrth gwrs. Dim hanner awr ychwanegol. O, mae ganddyn ni yr hanner awr sy'n weddill. A wedyn, mi fydda yna gigio'r Smotin. Reffel. Forbes yn ôl i gynorthwyo. Wooder i holi. Efo'r tafliad i Treffynnon. Dwi ddim rhaid i boeni wrth yma a gigio'r Smotin a syswydda. Dwi'n yna gol arall. Mae bob dim wedi bod gymaint cynt gan Pen-y-bont yn yr ail hanner.
allan ni ddychmygu yn union be mae Rhys Griffiths wedi deud wrth i chwaraewyr yn y stafell newid na. Ddim digon da o gwbl. A efallai bod ei eiriau fod i bod chydig bach yn fwy cas. A mae wedi cael yr ymateb, bore teg. Bob dim llawer cynt, y pasio, y cael lawr, dyna pam yn ôl yn y gêm. Yep. Owen y capten yn arwain drwy esiampl. Dim dyna, perfformiad oedd nhw wedi gadael un lawr, dyddan. A gadael y cefnogwyr lawr, pwy sy'n troi fyny heddiw. Iorwerth. Zeb Edwards, o mae o di cholli hi. Harlin, Wood, Owen. Harling eto. Wood. Fwy mewn i'r gêm yn ara bach. Chwaraewr dylanwadol. Heniad pwysig allan. Mae'n cael gydion, croesiadau, cyrff yn y cwrs Cosby. Dim byd o arwydd o hyn o'i opsiynau ymwysodol hynna'r cyntaf. Hyfryd gan Reffel, Georgeski, Reynolds! Cysyniad, nid ddim yn gornel bella. Just wedi cadw lawr, pan ti ar dy droed, gwan os di licio. Rydyn just cadw bwyntio i byd bach mwy. Mae'n y symudiad, fewn cael ei tynnu nôl gan Georgeski. Ti'n gwybod beth yn neud, a mae'n bod troi'n noddach pan ti'n gadw fel dod ar draws i gorff. Mae rai mo'n hynny, ond wedyn mae'n eich gael dy ben dros di hefyd. Wel, mae Morgan Murray yn dod blaen fel eilydd a'r bachgen sy'n gadael ydy Mark Winslade, sef y bachgen ddoth mewn i'r tîm, yr unig newid yn hîm Treffynnon ers i gêm diwetha nhw. A Murray, wel mae Murray yn dipyn o giamstar ar y gitar a'r piano. Ydy am di dynnu'r tannau iawn, taro'r nodau iawn. Wel, ti'n gobeithio gael rhyw fath o diwn allan nhw. Oscar y pedal na. TJ, da i'n byd fe'n pwynt yna ni. Hollol fyd ni. Mewn bod ni wedi newid janw. Mae'n gwrando gymaint ar MTV yma. Dwi'n syni bod yn gwybod i byns cerddorol. Reynolds. Wel, dyma'r gol sydd wedi dod a Pen-y-bont yn ôl mewn i ddihi sydd i'n rhoi gêm Cwpan llawn drama i ni. Ie, dwi'n sôn hanner cyntaf, dim digon o ddynion yn y cwrt Cosby, lle tro yma, wel, mae'n gymaint o opsiwn yna yn does. Os ti eisiau sgorio goliau, mae rhaid cael dynion yna. Ac y groesiad i fewn gan Miles Davies yn berffaith mewn ardal bygythiol, a wedyn Harling bod efo yr awch yn de, fwy na'r amddiffynwyr, neidio'n gynnar, a nhw'n stopio hynna. Dwi eisiau gwybod beth o plentyn bach na deith y golwr. Plygu lawr i wawdio fo. Ia, a wythnos diwetha, oedd 90 munud cynta Harling i Pen-y-bont ers mis Awst. A mae wedi dod fwy mewn i'r gêm. Georgeski, mae Reffel yno. Nôl at Georgeski, mae braidd yn dyn, mae Reynolds yn mynd ar rediad. Gwaith da gan Cook. Mae Cook di chwarae dda. Davies, cyfle arall i ddoedd i mewn. Peniad pwysig allan. Evans yn mynd amdani. Ydyn ni'n gweld Pen-y-bont yn mynd am y gwddw. Ydyn nhw'n gweld mae hwn di cyfle nhw. Cic gornel. Ia, mae nhw'n troi sgriw. Mae pwysa. A mae'r momentum to ddyn nhw. Mae'r hyder yn ôl. Yn sydyn iawn ar ôl gol na. 25 o funudau'n weddill. Y ddau dîm sy'n drydydd yn eu cynghreiriau. Uwch gyngor Cymru a chyngor y Gogledd. Owen. Iorwerth yn cael ei ben iddi. Wood. Nôl at Owen. Llawer gormod ar honna. Da chi'n mynd deud hynny'n aml am Cain Owen. Wel, bydd hwn yn hapusach, Owen? Hapusach bydd, dal ddim yn hapus iawn oherwydd, mae Rhys Griffiths wastad yn edrych i weld ei dîm yn berffaith, a maen nhw wedi bod yn bell i ffwrdd o fod yn berffaith yn sicr, ond bydd hwn yn poeni, oherwydd mae'r ail hanner, maen nhw yn troi'r sgriw fel o Malcs yn sôn amdan, maen nhw wedi bod yn mateb rwan i'r ffaith bod gan Pen-y-bont gymaint o'r meddiant, a maen nhw'n defnyddio'r meddiant yn dda. Os y Treffynnon, da chi'n meddwl yn cymryd cicio'r smotydd rwan, y bysau. Oedd e draed uchel.
Ac i Orweth ddim yn hapus, ond y dyfarnwr ddim yn hapus. Mae'n mynd i'n anodd iawn, hefyd sut ti'n mynd i... Oedd Ifan... Am Gareth yma na, oedd ddim yn saff sut oedd yn mynd i slofi hyn lawr. Mae'n yr awyr, a mae Iorwedd yn... Mae'n heiddi Cadamelin. Dwi'n meddwl hynna. Dwi'n dall efo, mae'n momentum o yn dangos bod yn mynd sydd rwan. Na fo, mae Bel... Hon di wan. Penelin ydi. Penelin ydi. Mae o'n drosedd. Mae'n cyrraedd y bel gynta, trosedd efo fo. A mae Penelin o just yn dod drwodd. Ar wyneb Iorwedd. Mae hwnna'n un cas. Dwi'n ei weld ti'n mama. Berffaith o'r ongl. Oedd i fraich o just rhyw follow through bach. Edwards i gymryd y geg. Treffynnon amfanteisio. Yr eilydd Murray. Harling o'i flaen am y Reffel a Wood. Hanner ffordd drwy'r ail hanner Wood yn ei chasglu. Wood yn chwilio am Reynolds. Chydig bach gormod ar honna, cyfle i Cook i chlirio hyn. Harling lot mwy dylanwadol yn yr ail hanner. Mae faint o gyffreddiadau wedi cael gan Lcaena. Georgeski at Davies. Davies di cael ei groesiad mewn. Oedd o'n beniad mewn gan Harling. Oedd a ddim cyffyrddiad oddi ar Sef Edwards a Sef Edwards ddigon. A faint weithiau welys ti Harling yn hanner cynta yn y Gwrs Cosby. Ddigon o weithiau. Ond, hei, hollol wahanol sefyllfa i Rhys Griffiths tymor hyn. Lle mae'n cael ei chwaraewyr i gyd. A ni'n gwybod am Sean MacDonald yn ôl wythnos nesaf hefyd. I gyd yn ôl fo'r garfan cryfan dod i fewn i ail hanner y tymor. Lle tymor dwytha, gymaint o anafiadau. Golli 9 gêm, dwi'n meddwl, ar ôl yr holl. Tymor dwytha, allan o 10, cyn y rwng derfynol y ffeinal Cwpan Cymru. Wel, mae'r ddau dîm yma di chwarae pob un o'r rowndiau yn y gystadleuaeth hon hyd at nawr oddi cartref. Dyma gêm gyntaf Pen-y-bont ar ei tomen ei hun yng Nghwpan Cymru tymor yma. A dyma'r bedwaredd nolynol i Treffynnon ar ei taith. A mae'r rown nesaf, wrth gwrs, yn mynd i fod ar gau niwtral, ond pwy fydd yno? Clybiau eraill i gyd o'r gogledd. Sa presenoldeb Pen-y-bont yn cywiro hynny chydig bach. A mae yna bosibiliadau am gemau mawr yn does. Davies chwilio am y Reffel. Edwards. Diolch di gael llawer o'i le na di. Ac i allio i ddarllen y gêm sy'n gyfrifol am hynny. Wel, fa chi fynd amdani. Sam Smith. Y cwestiwn ydy fydd yn cael ei ychwanegu at Reffel neu fydd o ymlaen yn lle Reffel. Dyna'r cwestiwn. Yn lle Reffel fydd o. Un am un. Harling eto. Ond ag y gornel. Golwr yn chariad gosod mae rhaid, ac oes o neb arall i ddoi cyffyrddiad iddi. Wel, mae'n droiad eto, Harling yn ei chanol i. Un peth fel feddwl y croesiad yn dod. Hwna rhyw wyliad bach. Oedd o, i fod yn deg ar golwr, mi oedd na. Ie, y Reffel sy'n yn gadael. Wel, bydd o'n cael ei gofio am y cyfle fethodd o cyn yr egwyl yn y gêm yma. Ac efo cic gornel i'w chymryd. Di Treffynnon ddim eisiau gweld Sam Smith yn dod i ychwanegu at y pwysau. Am gyfle iddo fo. Kai Edwards na chi ddau ddyn cynnerth yn erbyn i gilydd. O, mae'n disgyn yn garedig yn y diwedd i'r gol os ydy gallu mynd i unrhyw gyfeiriad. Dwi'n siŵr na Kai ne Sam nad. Ddim yn gwybod llawer amdani, ond cyffyrddiad nhw oedd i gael ei weld o. Ond yma. O, Georgievski ar y postyn bellawd, oedd yn disgwyl i. Di fod ar bodiad y draed o hwnna. Hwna'n cyfla. 20 munud i fynd o Wendy Jones. Da chi'n dal i weld sioc? Na, ddim ar hyn o bryd. Mae rhaid i fi ddweud, mae Treffynnon wedi colli ffordd rhyw fymryn, ond yn fwy na hynna wedi colli egni. Just yr egni gael ei hunan i fyny'r cae, achosi problema, i gael dynyn yn y cwrt Cosby, lle mae Pen-y-bont i weld yn mynd o'n nerth i nerth. Iorwerth. Smith.
Da gan Bibi. Dim ond at Evans. Ti'n just fel, yn y hanner cyntaf, oedden nhw eitha hapus i eist yn ôl Treffynnon. Ond yn yr ail hanner, maen nhw'n cael eu pwyso yn ôl, a wedyn mae'r amddiffyn yn mynd mwy yn ôl, a wedyn mae'n gwael problemau pan ti'n amddiffyn mor dim. Wel, John Hasseltine yn ei ail gyfnod efo'r clwb foedd ar rheoli Treffynnon pan gyrraedden nhw'r rownd gyn derfynol Cwpan Cymru ddegawd yn ôl. A mae'r posibiliad ddegawd wedyn ar hyn o bryd yn dal yno. Evans. Owen. O, nawr te. Mae'n edrych. Mae'n anelu. Mae'n methu. Pam ddim? A pam ddim. Enwedig efo troed gwych gan y dyn yma. Di bod ar ei ora heddiw, ond ail hanner bod y well yn edrych glwysiadau mewn. Mae'n jyst i'w meini honni fyny dydi. Mae allan o'i draed, Pen-y mynd i edrych 37 allan. Mae'n gorau fynd am pwer, di. Ond dim cyfeiriad tro yma. Lain a hi gan Iorwen. Trojeski eto. Reynolds. Pen-y-bont am gymryd y tafliad yn sydyn wedyn fydd yn oedi. Ia, a wedyn clywed y blwydd oddi ar y cae, setira. Yn lle cymryd yn gynnar, sydd weithiau'n gallu weithio yn y man ni o'r ydy'r amddiffyn ddim yn barod amdani. Mae gan Pen-y-bont gynllun, maen nhw'n gwybod yn union lle mae bob ymysodwr i fod. Davies. Mae'n dod eto i Davies! Mae'r golwr yma yn golwr saff yn dydi. Mae'n golwr sy'n geid pethau'n gywir. Ia, dim yn ergyd Goranig. Dydy ddim cael digon o bwer. Mae'n trio gwybod y syniad i sleisio hi, postio bella a cymannu i mewn. Mae hwnna'n gorfod bod yn berffaith o gysylltiad neu cyffyrddiad ar y bel yna. Mae'n sefyll yn stond pan mae'n cymryd y boli ar hefyd, felly ti'n mynd i gael lot o bwer. A ni, dwi jyst i sgwp esgar mewn, oherwydd y safon am wedi gwneud dros y blynyddoedd. Oedd o'n gyfle yn doedd, dim am heth am hynny. Oedd, gofyn darllen ni ac yn gwneud yr arbediad yn gwneud tawn yn y diwedd, ond Pen-y-bont sy'n gyda'r dweud yn pwysau na tôl i cefna, maen nhw llawn hyder efo'r bel, wan hollol wanol agwedd i sut oedden nhw hynna'r gyntaf. Nôl ar yn penne i'r cyngrair pen wrthnos nesa ac Met Caerdydd yn erbyn y seintiau honna dipyn o gêm ac rhaglen am hanner awr di 12 y gig gyntaf am chwarter 1 dechrau ail hanner y tymor Haling. Mae Haling heibio Edwards nawr te. Mae'r dyfarnwr yn penderfynu bod Edwards wedi dynio lawr yn anheg. Dominic Coch. Ac oedd y garden felen. Mae wedi golli reolaeth y bel, ond yna, os mae ddim wedi golli reolaeth y bel sy'n garden Coch. Edrych, mae ddwy sy'n jyst eisiau mwyn cyrraedd y bel. Mae'r golwr yn ambarod a mae'n amddiffynwr, felly mae'n mynd i redag i dwylo neu esgyd un o'r nhw. Fel arall de, fysa fod ddim wedi colli reolaeth y bel bys e'n garden Coch. Sa chi'n mynd deud Owen bod hon yr rhy bell i Owen gael? Na, ddim yn gwbl. Ergyd o bell. A mae hon, fel ti'n sôn, chydig bach agosach. Bron iawn, swn i'n tueddu i ddeud bod hwn y pellter perffaith i droed chwith Kane Owens. Gada fi gael look bach yma. Dwi'n mynd dros y wal neu ochr y gol geidwa da. So be, mae hwn yn mynd dros y wal. Dwi'n deud ochr arall. Efo pwer. Efo pwer. Dyma ni i ochr arall. Wood Dyma'r golwr yn sefyll. Wood ag Owen yno. Pa mor ddiogel ydy'r gŵr mewn pinc. Dyna ti, creu densiwn, cymryd amser. Oedd am werth yr aros, boes, na gwerth. Na, ddim o gwbl, ddim o gwbl. Oedd y ddau ni'n yma ngywir i canol y gol ydy. Dwi'n gwybod mae'n hynna'n hyder lot i wneud efo cymryd ciceriad ac wrth gwrs yr ansawdd o medru efo'r gallu sy'n gynnoch chi. Ond mae gynno fo. Mae'n efo bod mwy positif efo hwnna. Dydy yn y chwarter awr ola o rownd 8 ola
Cwpan Cymru. Gwaith da eto gan Cwp, un o'r chwaraewyr gorau Treffynnon, ac oedd hi'n bwysig bod Iorwerth i ddod ar draws. Nath o'n dda. Do, mae'n mynd i stopio yn y bendant Cwp. Nath o'n i sôn amdano fo ddechrau'r gêm. Mae o'n llawn tricia. Mae o'n cyfyd i ddyn ar. Mae o'n gyflym, heb chdi feddwl. Mae'n just agor fatha'r coesa hir mawr na. Ie, os a Connell wedi chicio i fysa. So wedi ffendio rhyw ffordd i gael honna i gornel wella. Wel, dim ond ail gornel Treffynnon gydol y gêm di hon. Golwr yn aros ar unell Edwards yn cael ei benni ddi hi. Falle ddyna wedi tara'r targed. Wel, os di Treffynnon yn mynd i giro'r gêm, yn mynd i dasu ar ôl, yr unig ffordd maen nhw'n mynd i ydi cicio gosod neu cicio hyn. Mae'n teimlo'n hyder o gael i pen nhw ar y bel gynta. Pen-y-bont yn siomedig o hynna, ond Cook ydy'r un chwaraewr sy'n dod â chydig bach o egni, ond i sôn, mae'r egni wedi diflannu o'r tîm. Mod i'r un fydd dal i fynd, os allan nhw gael o'r safle cefnw'r chwith na yn ymosod rhywfaint. Mae wedi gael camgymeriad amddiffynol fanne. Georgeski di gyrra fo, mae'n geg gornel. Un ochr y cae llall ar y Seithfed funud. geg gornel. Un ochr y cae llall ar y funud. Ti'n hollol iawn, seithfed gig gornel Pen-y-bont a nid yn un ni'n di cael ei mantais. Pawb yn mynd amdani. Georgeski ar y postyn pella y dyn lleia. Y dynion mwyaf o gylch ysmotyn gwyn gan gynnwys yr eilydd Sam Sneyd. Iorwerth yn mynd amdani, cael ei gero'n ddan ar awyr, fi'n bwysig fod o. Evans mewn ar Cook ac Evans mewn reit cas fanna, a mae Cook i fod yn deg. Cymryd i amser cyn codi. Ie, da ni jyst yn meddwl, os ein o'r rhediadau na gan Cook yn mynd i ddechrau yn fanna. Ashley Evans ddim yn mynd i adael hynna. Nag oedd, ddim o gwbl. A ti'n gwybod be, Cook yn edrych yn eitha blinedig i hun. Gobeithio, dwi'n siŵr bydd o'n iawn. Does a ddim hanner cas, dwi'n meddwl. Ffwrdd o lanio oedd. Ond mae hyn yn mynd i helpu, dwi'n meddwl, Treffynnon. Jyst tynnu'r sting allan o'r gêm. Sy'n angen gweld y tîm cartra iddyn nhw beth bynnag yn adeiladu unrhyw fath o feventrwm. Falle bod nhw'n ffodus o beidio gweld y cerdyn o'na. Ie, o'n i'n meddwl o bosib bod yna rhyw grafiad bach, mae dyna sydd wedi poeni Cook. Wel, dyfarnwr, mae'r dyfarnwr yn gwybod, mae Ashley Evans, chwaraewr ydi o, dros o ddynoddo, ti'n gwybod, neu neu gael ei wahan y ddiweddar am 5 cardyn melyn. Carden Felen i'r golwr am wastraffu amser. A dyna chweched. Carden Felen, Treffynnon. Ac arwydd o'r hyn maen nhw'n fwriadu gwneud a 10 munud ag ychydig eiliadau'n weddill. Ceisio torri ar rhythm, ceisio torri ar tempo Pen-y-bont. Hawlig eto, nawr tyn y gyfle fan hyn, mae Wood tu allan iddo fo. Wood, sydd ddim wedi cael ei gêm fwyaf disglair. Wood yn chwilio am Georgeski mewn â fo. Reynolds, hyfryd, Reynolds eto. Mae'r golwr di gesmondach bron iawn. Oedd y bel fel taten boeth ar rhaid efysydd o yn y diwedd. Dio ddim yn cael ei chips, mae di dalu. Coio, rhaid yn neud y wych hwnna, jyst i'n gwyllio hwnna. Wedyn cadw i ben, syniad yn un gred, sgolwr yn ei darllen ni. A wedyn dwi'n o Sebon. Dal i'n diwedd. Os ydych chi'n sylweddyn Ffrangeg, sa'ch chi'n mynd deud dwylo Sebon, na psach. Ond nhw'n bopeth ond hynny. Na, ti'n meddwl, Davies di cael un Garden Felen, di? Ac Ilan ap Gareth di cael Garden Felen hefyd, a fo sy'n gweld y goch am yr ail. Nawr te ydy y foment honno'n drobwynt. Ie, mae'n hwyr yn neidio fewn, dydi. O'n i'n meddylia bod yna drosedd di bod just cyn hynna i Treffynnon. Bod yr amddiffynwr di mynd yn rhy dyn. Ond wedyn, dyma'n yn digwydd. Jyst chydig bach yn hwyr. Sy'n llawer ydi yn hwnna. Ydy hwnna'n eiddi cardyn coch am unwan. Mae'n gwybod diolch yn mynd i ennill y peniad, felly ddylia fod stopio. Does ddim angen parhau efo'r rhediad i fewn i bog. Dyna sydd yn anffodus, y fawr yn y drosedd, mae'n rhaid deud. 10 dyn, 10 munud i ddal allan. Crosedd gan Smith. Wel,
Mae di bod yn gêm sydd wedi bod yn myd ferwi. Ar brydiau mae di ffrwydro. A nawr, fasa John Hasseltine yn bendant yn gymryd gigio'r smotyn nawr. Ail garden felen, Ilan ap Gareth. Wel, un peth nid i tîm o ddim wneud ydy tanu tŵol i mewn. Gynnu nhw gymeriadau mawr yn tîm, a ti angen nhw rwan mwy na un amser arall. Mae Connell wedi cael garden felen gyda llaw ar y fain, camfynegu farn. Mor melyn. Mae Mark i fyny. Mae o wedi gweld dipyn o gardiau dros y blynyddoedd, gwylio fi. 8 munud o'r 90 yn weddill. Snaith. Ydy Snaith yn bachu Bibi Nadi. Mae'r bel gan Harling sy'n cael ail hanner ar ferchog. Wood. Owen yn mynd ar rediad. Wood, ddim yn siŵr pa ffordd i fynd. Diolch wedi cael ei gêm ora. Diolch ddim wedi cael ei gêm ora. Mae Evans efo fo'n gymorth. Mae'n anwybyddu o pas holl ffordd nôl at y llinell hanner. Iorwerth. Wel, di Pen-y-bont, dwi'n mynd i gael gwell cyfle i gyrraedd y rownd gynderfynol yma. Evans. Nôl at Evans. Owen. Owen di dal ymlaen a'i rediad. A mae'n ergyd dros y bar gan Harling. Ac am hanner mae o'n gael. O, co iawn. Pennas gwydda. Uwch ben pawb yn ail hanner yma. Yn rili wedi dangos y safona dros y blynyddoedd o. Da ni wedi weld ar cysondeb. Ond ti'n gwybod be oedd y syniad yn ei ben eto mae'n rhaid jyst gael i fewn i'r postyn bella. Mynd am y pweb. Dwi jyst weithio'n teimlo herwydd, mae mewn sefyllfa gret yma i jyst mynd am cywirdeb cynta. Wedyn yn naturiol ti'n mynd i dynnu'r pwer o ddiwrth y bel. Harling eto. Owen. Yr eilydd Marin Prio i gael o lawr. Georgievski. Wel, mae yna hawlio bod wedi rhoi law yng ngwyneb yr amddiffynwr. Oedd, doedd. Mae yna sgrech ofnadwy. Un y benelin oedd i fewn, dwi'n meddwl. Wel, mae wedi cymryd cyngor, dwi'n meddwl, gan y dyfarnwr cynorthwyol fanna. Mae roi'r garden felen i Georgievski. Ac y sylif yna fflawr. Ia, ar y teg, mae yna ysgwyd llawr hyngryn nhw. Fel o Malcs yn sôn, y sgrech sydd wedi arwain at y cerdyn, dwi'n meddwl. O bawb yn eitha, do'n am ffrio, do'n am dadla, o gwmpas y digwyddiad. Do'n ac bod y sgrech jyst i gorfodi'r... Meddyliad i be mae Sullivan wedi cicio i hwn yn hanner cyntaf. Ti'n gath o gadw melyn, y tacl gyntaf'r gêm bron, gath o trwyddo fo'n y cefn. Gath o ddim gadw melyn, gath o gadw melyn wedyn. Georgievski dwi'n mynd i fyny am y peniad. So, gwastraffu'n bach amser, Treffynnon. Wel, maen nhw'n sicr yn y 10 munud wytha di torri ar unrhyw lif yn chwarae Pen-y-bont yn do. Ie. Cymryd y sting, fel ti'n dweud. Di Pen-y-bont ddim isio hyn fynd i gicio'r smotyn, a dim. Maen nhw isio manteisio. Maen nhw isio troi i goruchafiaeth ail hanner yn fuddigoliaeth. Maen nhw isio troi i mantes yn gôl. Mae'r tîm cartref yn paratoi fod y eilydd arall ymlaen. Cai Whitmo sy'n mynd i ddod ymlaen. Mae o'n chwaraewr ifanc sy'n gallu gwneud dylanwad ar gêm. Murray. Mae'n olwg blinedig nawr ar bopeth mae Treffynnon yn ei wneud. Georgievski yn ymhoeddi Davies. A mae Pen-y-bont yn edrych fel tîm ar frys, yn dydyn. Dyn nhw ddim isio rhoi gobaith i Treffynnon efo cicio'r smotyn. Ie, di Whitmore yn mynd i fod yn un o'r hynny sy'n mynd i cymryd cicio'r smotyn hefyd efallai. Ond mae Whitmore, go iawn, ar ei ddwrnod, un o'r chwaraewyr gorau yn y gyngrair, ond ddim cysondeb. Davies, mae'n groesiad da i bwy mae'n di ddisgu. Mae Wood yn i'n rhoi nhw mewn Smith. Ond i Snaith mewn i gael cyfle i gael ei ben ati.
Agos mae Jones, unwaith eto, yn bod yn saff. Mae wedi cymryd gormod amser, mae wedi cael carden felen am wneud yn barod. Fel arfer, sech chi allan cymryd Wood oddi wrth y cae, ond Wood sy'n cymryd lot o cicio smotyn. Felly dio ddim yn mynd i wneud hynny. Owen. Reynolds. Pen-y-bont sy'n mynd chdig bach o siomedig Owen. Maen nhw wedi colli gafel yn y gêm, ond ydyn? Yndi, so ti yn disgwyl chydig bach mwy i dîm sydd yn y 6 ucha yn gyffyrddus yn y Cymru Premier blwyddyn yma. Ond hefyd mae rhaid ni barchu bod y Gyngrair Cymru North yn cryfhau. Mae'n ambell i dîm da yn fanna, mae'n gystadlu, mae'n brwydro i gael ei hunan i fewn i'r Gyngrair fawr. Felly, swn i'n tueddu i barchu yr ymwelwyr, ond so ti wastad yn disgwyl chydig bach mwy, jyst o ran y safon, y basol yna. Ie, a peth yn sicr, ar dystiolaeth y pnawn yma, fysa Treffynnon ddim allan o le yn uwch Gyngrair Cymru. A wrth gwrs mae Bai Colwyn ydy rhai sy'n wirioneddol yn ei hatal nhw. Mae Bai Colwyn ar rediad mor deunaw buddigoliaeth nolynol, dwi'n meddwl iddyn nhw. Wel, mae gan Treffynnon 15 buddigoliaeth nolynol. Mae'n gystadleuol iawn a Llandudno yn y cawl hefyd. Davies, dwi'n bach o le gan Evans yng nghanol cae. Mae Reynolds yn mynd ar rediad, oedd a bas ddim digon da, a mae Edwards yn cael ei chlirio. Mae o wedi sefyll yn y gadarn. Evans eto, Georgieski. Reynolds yn mynd fel, mae Snaith yn galw am y croesiad. Georgieski cymryd i amser, nôl at Davies. Davies, cyfle ar gydia! Postyn, goli, anlwcus! Tu mewn y postyn, ac yn syth fel anreg i ddwylo Jones. Wel, os dyn nhw Treffynnon yn heddi bach o lwcwn oedd o. Os ti isio aros yn y gwpan, ti angen, ond edrych am eich ffordd ysyn mi. Ac oedd da i fi ddeud, oedd Mael yn dechrau dathlu. Oedd wedi dechrau rhedeg i mewn i'r gornel. Taro'r postyn. Gret o dacl. Wel, dyna'r ergyd fydde di gallu ennill y gêm. Oedd hwnna'n dacl galed fanna, yn doedd? Ie, na ddwy, doedd. Rhys Griffiths yn gofyn o dan ni pan fod y gyntaf ddim yn drosedd. A'r chwaraewr Pen-y-bont sydd wedyn yn arwain at yr ail. Lawr yn bob man yma. Wel, dwi'n meddwl, y dacl gyntaf ni'n ffyrnig oedd, ond ni'n dacl 10. Di Haling, dwi'n meddwl, di gweld cardiau felen. Mae'r dacl ar Reynolds, ydych chi hon wan. Mae Mae'n drosedd. Nes i just edrych at y bel, a ti'n hollol iawn. O Reynolds di cyrraedd y bel gynta. Mae hwnna dacl llawn, lle mae'n mynd ar bel, ond os dydw i ddim, dwi'n mynd ar dyn. Di hwnna. Malcolm, seren y gêm gystadleuol yma. Wel, dwi yn meddwl na Lewis Harling fydd yn cael oherwydd i berfformiad yn yr ail hanner, ond mae'n dweud hyn. Mae'n newid gael y cartyn melyn hefyd, ond yr ail hanner, fo sydd wedi fatha dracio Pen-y-bont yn ôl i mewn i'r gêm. Ond i amryd o'i dyn yma, Cai Edwards, serwydd, dwi'n dweud llawer na'n gywir. Ac dyma chi fynd i Lewis Harling, ydy. Mae'n cael carden felen, mae'n cael ei enwi'n seren y gêm, a mae'n cael ei eilyddio. Mae'n meddwl bod o'n cael y champagne yn syth, ti'n gorau gwytio tan diwedd. Ail hanner campus, tracio i dîm yn ôl ni, a dyn nhw'n mynd i ennill y gêm ar gicio sbotyn. Gawn ni weld. Mae yna 10 carden felen wedi cael ei dangos yn y gêm yma. A mae'n edrych fel gêm sy'n mynd i gicio sbotyn yn dydi. 6 munud amser ychwanegol. Am yr ail wythnos yn olynol yn fyw ar sgoriau, dyn ni am gael gicio'r sbotyn. Edwards. Oedd Cai Edwards mor agos i gael chwaraewr y gêm gyda fi seren y gêm. Mae'n bod yn gawr yn gadw am ddiffyn. Wel, cicio'r sbotyn Owen. Treffynnon ddim yn heiddi colli mi, na i ddeud hynna. Maen nhw wedi amddiffyn yn arwrol, sydd yn ddeud mawr oherwydd hanes y clwb, yr arwyr, y mawrion, y legend sydd wedi bod yn amddiffyn Treffynnon dros y blynyddoedd. Fel Nick Parry, maen nhw wedi gwneud yn gret chwarae teg. Mae Davies
Rwyddo, camgymeriad, Georgeski mewn. Cyfle'r eilydd, Whitmore, allan o hi gan Edwards. Ac o'n i sôn gynt, Malca, bod yna fris ar ben y bont. Mae yna fris ar nhw rwan, Owen y capten. Wood. Gwaith ardderchog ganddo fo. Cael ei groesiad mewn, dwi'n cael cyfle arall. Ie, nath o dri o'r entry Henry Jones na. Er y bona. Ie. Ei groesi'r fel na fewn, a nath wedi cael digon o bwyr arni. Wel. Smith yn aros am y bel. I pwy mae disgyn Georgeski. Dyma'r cyfle, A Iorwerth ar ei drio i gosod i'n do. Ar ei edrych ac am ei drio i ffasio i mewn i'r gol. Wel, dwi bob tro amdan hynna. Pasio i fewn, mae o mor agos. Am to fe, mae am y gornel, ond am rhyw fath o wiriad ar y llawr. No, mae Sullivan. Oedd o. Nawr te, sgorio'r gol gyntaf gêm. Andrews yn chwilio am Forbes, ni fod yn dawel. Forbes methu creu y lle i groesi at Cook yn ergydio. Hwyd ochr. Malcolm. Sa hwnnw wedi bod yn ddiwedd dramatig. Am ddiweddol fysa hwnna, go iawn. Forbes o'n i modd wedi trio troi rhyw ffordd neu llall i gael yr ergyd fewn na. Mi ffeindiodd o Cook. Cook cael i'w gyffyrddiad allan o'i draed yma'n hyn a ti'n meddwl, go on then. A draws y golwr, gath o ddim yn rong oedd i ni dyn pwysau arno fo. Oedd y balans di mynd i rwyd ochr. Na beth ola mae Cook yn neud yn y gêm. Amrwysgredigaeth i ben o'n i ddwla. Mae di chwarae'n dda. Do, mi wedi, llawneg di. O'n i'n gwybod dipyn amdano fo cyn y gêm. Cyfan allai ddeud, mae'r rhaid bod Buckley'n un da am gyfer cicio Smotin. Some cwestiwn. Dyna pa mae o ymlaen. Os na un cyfle i osgoi hynny. Evans. Whitmore. Efo'r ail perfformiad yr ail hanner yma, fysa y gol na wedi mynd i mewn, nes nhw wedi cymryd i cyfle yna. Edwards. Mae wedi bod yn graig. Evans. Owen, y capten. Wood tu allan iddo fo. Whitmore tu fewn iddo fo. Mewn at Whitmore. Bron yn gret o bel. Oedd o'n gorau pynsio drwad erwydd bwlch bach o ganddo fo'i wneud. Beth sy'n gyda fi'n dau botel champagne. A na fi yn i cael Edwards os di nhw a mynd ymlaen. Mae o'n i gan dros o gêm. Ti'n i'n neud am graig o'n cawr yn ganol am ddiffyn. Mae'n iddo brofiad ganddo fo. Munud a hanner rhyngddo ni. Mae capten Treffynnon lawr. Ramp o bosib ddim yn siŵr. Yr eilydd Murray. Owen ar ei waro. Evans efo fo. Gormod yn y diwedd gan Murray. A mae'n gic i ben y bont. Mae Andrews yn dal i lawr. Wel, mae'n to ymdrech. Mae'n dweud, wel i dîm o. Mae o'n just yn i'w cropio bron wrth y cael edrych. Mae o eisiau gadael, mae'n mynd i adael ydi. Mae'n cramp ganddo fo. A dim yn gorfod gadael. Wyliadau i fynd, mae'r eilydd dod i'r cael. Sullivan yn derbyn cyfrifoldeb y gapteniaeth, ond mae hwn di chwarae'n dda i gol o yr rhoi yr ymwelwyr ar y blaen. Ac yn dod mlaen, mae Kai Wallace dyn wedi rhoi popeth ac yr eilydd Kai Wallace, wel un ymddangosiad yn yr uwch gyngrair dros Flint iddo fo, hynny fel eilydd, ond mae wedi chwarae yn yr uwch gyngrair. Fy'n chydig bach mwy amser ychwanegol y bydd. Wood, Georgeski. Fy'n chydig bach mwy na'r 6 munud a chi'n tybio. Whitmore yn cael ei ddisgyn. Mae'n gic o'r Smotin. Mae'n gic o'r Smotin. Mae Whitmore di hennill i. Anrediniaeth a mae Wallace efo'i gyffyrddiad cynta yn ildio cic o'r Smotin. Mae'n mynd i roi carden felyn am y brotest. Malcolm Allen, drama. Gan i weld o fan hyn, dwi
Yr un gyntaf de, o'n i'n meddwl bod ti'n meddwl, mae o'n i wrthio fo. Mae newydd ddod i'r cae, dydy o ddim mewn amser. So hwnna rhywle arall, mae'n gicrydd. Felly mae'r dyfarnwr yn gweld ti, Simon i'n gweld ti, a na i ddeud rwan, y tro gyntaf ni'n meddwl bod ti'n feddwl. Yr ail dro, mae'n gic o'r smotyn. Zeb Edwards yn cael carden felen am y brosdiau. Mae yna ddadle sy'n mynd i roi Miles Davies dan bwysau, a mae chwaraewyr Treffynnon o'i gwmpas o. Mae yna un di pwnio'r bel allan o'i ddwylo fo. Mae rhaid nhw fod yn ofalus. Mae hyn yn ddiffyg disgyblaeth gwael, a mae rhaid i Miles Davies gadw i ben. Ac os mae yna gic o'r smotyn i osgoi ciciau o'r smotyn. Wel, dwi ddim yn licio hyn, na ddweud hyn. Maen nhw'n trio i'w siarad o allan. Mae Miles Davies digon hen, cofia. Mae'n sgwyddo fo digon mawr. Mae wedi bod digon yn y flwyddyn dwytha yma. Efo Iana, efo bob dim. Cael pobl ddim gwyddio. Ac wrth gwrs, pwy sydd wedi cymryd y sylw i gyd? Miles Davies. Pwy sydd wedi cymryd y gic? Y dyn sydd wedi bod yn dawel, Nathan Wood. Wel, oedd ddim pwynt cyffroi Miles Davies, ac os dim fo, sy'n a chyfle i gymryd Pen-y-bont i rownd gynderfynol Cwpan Cymru. Wood yn erbyn Jones. Dim camgymeriad o gwbl. A mae Wood wedi rhoi Pen-y-bont drwodd i rownd gynderfynol yn y modd mwyaf dramatig. Fysa chi'n meddwl bod nhw'n gwylio gêm ymarfer, fe gadodd o'i ben dan y pwysau rhyfedda. Pen-y-bont 2, Treffynnon 1. Be sy'n digwydd o? Dwi'n cyfelu llawn. O'n i'n meddwl am eiliad nath o'n neud fel nath ydyn na cicio'r bel i mewn i'r llawr yma, wedyn mae'n mynd i fyny a dros y golwr. O'n i'n meddwl bod ni'n cicio yn erbyn y droed arall a 2 gyffyriad, fysa hwnna ddim yn gol wrth gwrs. Wel, tor calon i'r ymwelwyr. Davies. Mae gan Treffynnon bopeth i ymladd amdano fo rwan. Os e'n byd i golli, ewch amdani. O, mae Pen-y-bont ar i fyny. Mae'r bel i lwybr. Wood a fydd ne'n bris ar na fo i ddod allan o'r gornel. Mae na fydd. Mae'n cael ei dynnu i'r llawr gan Bibi. Sbiwch ar hyn. Nawr te. Mae Wallace yr eilydd i ildio cic o'r smotir. Rhaid bod yn ofalus neu fe i ddydd a mynd i fynd yn waith. Mae carden felen am hynny. A mae'n cael carden arall ydi o. Nawr te, ydi mae o. Diolch wedi bod ar y cae am fwy na 3 munud. Mae wedi cael carden felen arall. Mae'r ddwy'n golygu coch. Yr ail gerdyn coch i Treffynnon. Mae popeth di digwydd yn y gêm yma. Wel, mae hon yn i fi yn gerdyn coch. Mae'n jyst mynd mewn ar ei benglin o. Yli! Mae hwnna'n gerdyn coch am yn ei hun. Beth bynnag mae'n ddeitha'r llimanwr, dim watch gyda fi. Yn mynd dros y bel a mae'n mynd syth lawr penglin Wood. Mae dda dim iddo fo. I fod yn eto. Edrych sy'n mynd dod i fewn yn fan hyn. Ar Whitworth. A ben hun. A ben hun mae hwnna'n gardyn coch. A'n gwybod ni o beth yn neud. Wallace ac Ilan ap Gareth wedi gweld cardiau coch. A Pnawn oedd yn addo gymaint. Yn sydyn wedi troi yn gwbl sir. Ar ffefrynnau. Pen-y-bont ydy'r 4ydd tîm i fewn i rownd gynderfynol Cwpan Cymru. Mae Treffynnon wedi dangos y gallen nhw ddal i tir yn yr uwchgynghrair, ond y wen ar wyneb Wood, y wen ar wyneb Pen-y-bont. A mae yna gyfle i ni gael sylw. Yr rheolwr sy'n dathlu, Rhys Griffiths, yng nghwmni ifan. Rhys, congratulations. You said last year's quarter-final was messy because you didn't stick to your principles. How messy was that? Well, first half, we just weren't good enough. I have to give it to them. They were excellent first half. They got amongst us. They made it very difficult, aggressive.
A few antics going on as well, hence the red cards. And they made a really tough first half. Second half, look, we were obviously completely dominant, and we just should have probably scored 5 or 6, really. And again, great defending from them. They putting bodies on the line, but I thought we deserved it in the end. There's no question we dominated the second half, but they edged the first half. And this is cup football for you, isn't it? It's never going to be an easy ride, and I knew it wouldn't be. 2 wins from winning the Welsh Cup. Can you go one better this time? Let's just take care of the semi-final. Hopefully, obviously, the 4 teams that were expected to go through have gone through on sort of paper. So it's going to be tough in the semi-final. We'll just try and get through that. But, you know, we've just got to forget this now and get on with Bala away next week. Any requests for the next one? Is there an easy one left? I don't think it matters. It's neutral ground. You know, look, everyone wants to avoid TNS, there's no question. But I don't want to play Connasky or Bala either. And I don't suppose they'll think they're going to cruise through against us. So it's going to be really tough now, but I just, fair credit to my boys, you know, first half we weren't the best, second half we were completely dominant, and we deserved it. Diolch Rhys, congratulations again. Ie, mae wedi bod yn dipyn o brynhawn fan hyn yn Stadiwm Gwydr SDM. Lot o ddrama, lot I drafod Owain. Gewn ni gripolwg ar y gol gynta yn yr ail hanner. Gol Lewis Harling Owain Tudur-Jones ar ddystyried oedd Harling yn dawel iawn yn yr hanner gynta. Nath e bron drago Pen-y-bont nôl mewn i'r gêm yma. Ie, dyna ti'n ffeindio fo bois sydd yn arwain ar y cae ydy ffaith. Pan mae yna degau anodd bod nhw'n sefyll I fyny, ac oedd Harling bendant wedi gwneud hynna yn yr ail hanner. Croesiad o safon gan Miles Davies, a wedyn just cyrraedd ar yr amser cywir, a ti just yn gweld, ma' hwn yn berffaith ag at y postyn pella. So Treffynnon yn siomedig bod nhw heb amddiffyn I yn well, oherwydd oedden nhw mor dda chwarae teg yn y cwrt, ond Harling cael y gol bwysig, ac oedden ni'n meddwl, mae just gol I fynd â hi gicio'r smotyn fysau de, ond o'na fwy o ddrama yn doedd. Tor calon. Mae be bynnag nath Rhys Griffiths weid wrth I dîm hanner amser. Nath e weitho, Pen-y-bont yn dominad i'r gêm wedyn ni, a wedyn ni cic o'r smotyn hwyr iawn. Tor calon I Treffynnon Ows. Be o ti'n meddwl o'r digwyddiad? Ie, tor calon ydy y disgrifiad gorau yn anffodus yr eilydd. Dyma'r unig beth nath o, neu hwn oedd y peth cyntaf o'na fwy ddod gan y fo. Peth cyntaf I wneud oedd I ddechrau mae rhaid chdi ddilyn dy ddyn, a wedyn gwneud siŵr bod chdi ochr y gol. Mae o tu ôl iddo fo, wedyn unrhyw fath o gysylltiad lawr y fo. Mae yn gico'r smotyn, mae'n siomedig, yr eilydd methu coelio'r peth, a wedyn sa fo ddim yn cario maen ar y cae yn weddill I gêm, a dyn ni'n gweld, mae'n rhywbeth rhyfedd yn hon. Dwi'n siŵr os mae'n taro'i droed arall o, os mai, ddylia bod I ddim yn cyfri, ond dwi'n meddwl bod o jyst yn taro'i yn erbyn y llawr. Mae'n gic rhyfedd dros ben, dwi'n gwybod os nath o drio, ond ti'n gwybod be, di o ddim ots. Pen-y-bont trwyddo i'r rownd gêm derfynol am yr ail dymor yn olynol, ond ni'n gallu gweld ar wynebau chwaraewyr Treffynnon am ymdrech ganddyn nhw. Felly Pen-y-bont trwyddo i'r rownd gêm derfynol gyda Cwpan, y seintiau newydd ar Bala. Tîmau I gyd o uwch gyngrair Cymru yn fuddigol penwythnos yma yn rownd 8 olaf Cwpan Cymru. Ac fe fyddwn ni nôl dydd Sadwrn, nôl at y gyngrair Met Caerdydd yn erbyn y seintiau newydd. Mae hwnna'n gaddo I fod yn dipyn o gêm. Reit Owain, mae dyn ni'r 4 sy'n y rowndiau gynderfynol. Pwy mae'n dylygyd ar? Pwy ti'n ffansio? Wel, mae gennym ni fanna 4 o'r 5 uchan yn y Cymru Premier, felly mae'n gry. Mae'n rownd gynderfynol cry dros ben. Mae'n anodd gweld heibio Seint y Newydd tymor yma. Ma' nhw'n edrych mor gry o dan Craig Harrison unwaith eto, anodd gweld unrhyw un yn cael y gorau ohonyn nhw. A os mae Pen-y-bont mae'n mynd ymhellach, be rai nhw fod lot yn well na heddi. Ond nath nhw brofi tymor dwytha I gyrraedd y ffeinal, diolch moch. Diolch moch beth ydych chi'n neud cyn hynna, just gwneud yn siŵr bod chi'n mynd I rownd nesa, a dyna nath nhw heddiw. Diolch moch sut. Wel, Owain, diolch o galon am dy gwmni di heddi. Mae'n ei fwy, mae Pen-y-bont wastad yn joio bach o ddrama yn rownd yr 8 olaf yn hyn yng Cwpan Cymru. Diolch o galon am eich cwmni chi. Ni'n dwlu ar Cwpan Cymru. Cyment o ddrama. Welwn ni chi wrthnos nesaf. Ta-ra.
Doedd e ddim yn disgwyl hynna. Meddwl sydyn i gael y canlyniad gorau. Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C. Pawb.